Цӕвиттон, нӕ горӕты цӕрджытӕ, уазджытӕ ӕмӕ ардыгӕй чи рацыд, уыдон иууылдӕр сразы уыдзысты мемӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй рӕсугъддӕр горӕт зын ссарӕн у. Цӕгат Ирыстон та ӕрдзы зынаргъ фӕрдыг у. Ӕнусон урссӕр къӕдзӕхты алыварс хӕхтӕ сӕ уӕлӕ скодтой хъӕдтӕй цъӕх кӕрц, сӕ сӕрмӕ бумбулиджын урс мигътӕ, ӕрдзы дадзинты цӕссыгау сыгъдӕг суадӕтты дон. Ӕмӕ ахӕм рӕсугъддзинады астӕу дӕлвӕз ӕрбынат кодта Дзӕуджыхъӕу. Уый уыд цалдӕр ӕнусы размӕ. Ӕвӕдза, рӕстӕг куыд тӕхы. Абон нӕ уарзон Дзӕуджыхъӕуыл сӕххӕст 235 азы. Уый нӕ, фӕлӕ ма ацы аз республикӕ бӕрӕг кӕны цалдӕр бӕрӕгбоны. Иуӕй у Дзӕуджыхъӕуы гуырӕнбон, иннӕмӕй Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Ирыстон куы баиу сты, ууыл рацыд 245 азы. Советон автономон республикӕ куы сси, ууыл та ӕххӕст кӕны 95 азы. Дыууӕ боны республикӕйы районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Чингуыты ӕмӕ хуызистыты равдыстытӕ, гом арвы бын кинотеатры, уынгты театртӕ, гастрономон, чъиригӕнӕн ӕмӕ бӕгӕныфыцӕн фестивальтӕ, ӕфсӕддон-спортивон бӕрӕгбон, концерттӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ. Афтӕ бирӕ сты, ӕмӕ сӕ се ппӕт мӕхӕдӕг дӕр мӕ зӕрдыл нӕ бадардтон. Бӕрӕгбоны программӕ уын бацӕттӕ кодтам мах дӕр, Ирыстоны национ телекомпани. Ацы дыууӕ боны нӕ республикӕйы алы районӕй дӕр хъуысынц зарджыты зӕлтӕ. Тырысатӕ дымгӕмӕ пӕр-пӕр кӕнынц. Алыхуызон ерысты Ирыстоны хъӕбултӕ ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад. Уӕдӕ цы бирӕ равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уым та се ппӕты зонгӕ кӕнынц канд сӕхи нӕ, фӕлӕ ма иннӕ адӕмыхӕттыты культурӕимӕ. Стыр бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы 235 азы кадӕн ӕмӕ нӕ республикӕ 245 азы размӕ Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу ис, уый фӕдыл. 95 азы размӕ та Цӕгат Ирыстон сси Советон автономон республикӕ. Алы аз дӕр ӕнӕуи цӕттӕ кӕнӕм, зонӕм ӕй, что Ирыстоны вӕййы ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон алы аз дӕр. Куыд хъуамӕ ма уарза адӕймаг йӕ Ирыстоны, куыд ма уарза, кӕм райгуырди, уыцы зӕхх. Мӕздӕджы цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой 15 цымыдисаг фӕзӕй фылдӕр. Се хсӕн равдыстытӕ, спортивон фӕзуӕттӕ. Адӕмӕн сӕ бон уыд алыхуызон хӕринӕгтӕй ацаходын, кӕнӕ быйын афӕлварын. Алчидӕр дзы ссардта зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст. Кӕд боныхъӕд бынтон хорз нӕ уыд, уӕддӕр бӕрӕгбоны цыд ӕппындӕр нӕ бахъыгдардта. Стӕй нӕ цӕмӕн хъуамӕ бахъыгдара, дзурынц Мӕздӕджы администрацийы кусджытӕ. Мах тынг фӕндыдис, цӕмӕй нӕ бӕрӕгбон арӕзт ӕрцӕуа ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ хъӕлдзӕгӕй арвитой. Бирӕ адӕмыхӕттытӕ нӕм цӕры, бирӕ курдиатджын адӕм ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ нӕ сабитӕ сӕ гыццылӕй зоной. Къӕвдайы тыххӕй Ӕрыдоны бӕрӕгбоны мадзал ахастой культурӕйы галуанмӕ. Ам дӕр боныхъӕд нӕ барухс кодта цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Мадзал райдыдта музыкалон равдыстӕй. Уый фӕстӕ сомихаг, гуырдзиаг, ирайнаг, хъазахъаг ӕмӕ азербайджайнаг диаспорӕтӕ бынӕттон цӕрджыты базонгӕ кодтой сӕ культурӕимӕ ӕмӕ сын сцӕттӕ кодтой сӕхи конд хӕринӕгтӕ. Мӕнӕн ме мкъай ирайнаг у, бафӕдзӕхста мын ирайнаг хӕринӕгтӕ сцӕттӕ кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕринӕгтӕ культурӕйӕн се рдӕг сты. Мадзал мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, базонгӕ дӕн бирӕ адӕмимӕ. Алагиры районы хъӕутӕ дӕр уӕдӕ хъӕлдзӕгӕй арвыстой бӕрӕгбон. Суададжы цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг мадзал. Скъоладзаутӕ ӕмӕ культурӕйы галуаны кусджытӕ зарыдысты ирон рӕсугъд зарджытӕ, кафыдысты, фӕндырӕй цагътой, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Сӕ ныхасы хъуыстис ӕгӕрон уарзондзинад сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Сабитӕ кад кӕнынц сӕ Ирыстонӕн ӕмӕ дзы сӕрыстыр сты, уыйбӕрц адӕмыхӕттытӕ дзы лымӕнӕй кӕй цӕрынц, уымӕй. Дыккаг ахӕм райгуырӕн зӕхх никӕмӕн уал ис, худгӕйӕ дзурынц сывӕллӕттӕ. Ахӕм бӕрӕгбӕттӕ хъӕуы, цӕмӕй мах зонӕм нӕ хистӕрты, нӕ нӕ фысджыты. Ӕз райгуырдтӕн Суададжы, зӕй тынг бирӕ уарзын, стӕй ма уарзын ӕз мӕ гыццыл республикӕ Ирыстон. Ӕз дзы тынг сӕрыстыр дӕн. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ фыдӕлты кад дӕлдӕр ма руадзон. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ райгондӕй ӕрвыстой сӕ бӕрӕгбон. Ахсджиаг кӕй у, уый ӕмбарынц, ӕмӕ сын уӕлдай ӕхсызгон у, азӕй-азмӕ йӕ цымыдисагдӕрӕй кӕй бӕрӕг кӕнынц, уый. Базонынц ног цаутӕ, историмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсынц, базонгӕ вӕййынц нӕ цытджын фысджыты ӕмдзӕвгӕтимӕ ӕмӕ сӕхи аирхӕфсынц горӕтты цы мадзӕлттӕ саразынц, уым. Саулаты Дзерассӕ, Рӕмонты Олег, Гӕлуаты Азӕмӕт, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй дыууӕ боны республикӕйы районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕмызмӕлд кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ бирӕ сты. Уымӕн ӕвдисӕн уыдыстут нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕгӕй. Саулаты Дзерассӕ, кӕд къӕвда уарыд, уӕддӕр ӕд камерӕ ме мкусджытимӕ ӕрзылдысты районтыл ӕмӕ уын равдыстой, цымыдисагӕй кӕм цы уыди, уый. Еуӕдӕ иугӕр бӕрӕгбон у, уӕд ӕнӕуазджытӕй дӕр нӕ фидауы. Ӕргомӕй уын ӕй зӕгъдзынӕн, ӕз дӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уыдзысты тынг цымыдисаг, цы хабӕрттӕ ракӕндзысты, уыдон дӕр къаддӕр цымыдисаг не сты. Фӕлӕ сӕ цымӕ чи фӕраздӕр уыдзӕн? Уӕртӕ уынын иу адӕймаджы мӕ кӕд миййаг мӕм ӕрбацыд. Дӕ бон хорз, Гаппо! Дӕ бон хорз! Ӕз дӕм тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Мидӕмӕ нӕм рахиз дӕ хорзӕхӕй. Табуафси, кӕдмӕ фӕхуыдтат, уӕд цӕуыннӕ? Куыд бахӕццӕ дӕ? Тынг хорз, тынг дзӕбӕх уыдис мӕ балц. Уый мӕн ӕхсызгон у, фӕлӕ мӕм цымыдисаг та цы кӕсы, уый зоныс, Гаппо? Иугӕр уал азы фӕстӕ сымбӕлдтӕ дӕ уарзон горӕтыл, уӕд хӕрзаг тынг дис кодтай. Цытӕ дзурыс? Тынг фӕдис кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ уыдис цӕгӕйдӕр. Фылдӕр цӕуыл? Ныртӕккӕ сахар цы уавӕрты ис, ууыл. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн мӕ рӕстӕджы, рӕстӕджы уылӕнтӕ афтӕ тагъд ацӕудзысты, уый. Ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, прогресс, зӕгъгӕ, афтӕ тагъд ӕрбацӕудзӕнис Ирыстоны къуыммӕ дӕр уый. Ой, мӕн тынг ӕхсызгон уыдис. Ома, зӕгъӕн ис, кӕддӕр бирӕ азты размӕ ды цӕмӕ бӕллыдтӕ, уымӕй ныр бирӕ цыдӕртӕ сӕххӕст ис? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг бирӕ цыдӕртӕ сӕххӕст ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр уынгтӕ ӕмӕ ныр уынгтӕ куы абарай, ӕппындӕр цымыдисаг аивтой. Ныртӕккӕ куыд сыгъдӕг у, ныртӕккӕ куыд дзӕбӕх сты мӕ рӕсугъд сты уынгтӕ, уымӕ ӕвӕццӕгӕн ӕппӕт Ирыстоны фӕсивӕд дӕр, канд фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ ма интеллигенци кӕй хонынц, уыдон дӕр бӕллыдысты. Сӕргълӕууӕг дӕр дзы чи уыдис, уыдон дӕр се ппӕт дӕр иумӕ бӕллыдысты, цӕмӕй нӕ сахар ахӕм рӕсугъд суа, Дзӕуджыхъӕу ахӕм рӕсугъд уа. Цы хсызгон мын у уый фехъусын. Ивгъуыд ӕнусты сӕрты чи рбафтыд ныры дугмӕ, уый афтӕ зӕгъы, ӕмӕ йӕ кӕддӕры бӕллицтӕ сыххӕст сты ӕмӕ ныры дугӕй райгонд у, уӕд уый бирӕйы аргъ у. Сымахӕн бузныг, сымахӕн. Гаппо, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй абон ды дӕр мемӕ сымбӕлай нӕ уазджытыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕм цымыдисаг фӕкӕсдзысты ӕмӕ дӕм бирӕ фарстатӕ уыдзӕн. Табуафси, табуафси, аныхас кӕндзыстӕм семӕ дӕр. Тынг мӕ фӕнды базонын, уыцы ивддзинӕдтӕ куыд ӕрцыдысты, уымӕн мӕ уыдон хуыздӕр федтой ацы рӕстӕг. Фыццаджыдӕр та мӕ цы базонын фӕнддзӕн ныртӕккӕ, уӕддӕр сымах рӕстӕджы дӕр бӕрӕгбӕттӕ куыннӕ уыдис, нӕ? Ныр цы бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг кӕнӕм, уый дӕр зоныс, нӕ? Дзӕуджыхъӕуыл сӕххӕст 235 азы. Ахъуыды йыл кӕн. Ахъуыды йыл кодтон, цӕгӕйдӕр тынг тагъд. Уӕрӕсеимӕ куы баиу стӕм, ууыл та рацыд 245 азы, фӕлӕ и фӕстӕ советон рӕстӕг куы рцыди, уӕд республикӕ сси автономон. Ӕмӕ уыцы цауыл та ацы бонты ӕххӕст кӕны 95 азы. Раст. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕм цымыдисаг фӕкӕсдзӕн фенын, горӕты цӕрджытӕ та куыд бӕрӕг кӕнынц ныртӕккӕ ныры дуджы сӕ бӕрӕгбӕттӕ. Бакӕсӕм? Табуафси, ӕз разы дӕн, ӕз разы дӕр, кӕдӕм хъӕуы кӕсын? Табуафси, ӕртӕккӕ уӕртӕ телевизорӕй фендзыстӕм. Хорз. Кӕмӕн хуыздӕр ӕмӕ дзаджджындӕр ирон чъириты ӕппӕтадӕмон фестиваль йӕ тӕмӕны бацыд, уым бацархайынмӕ ардӕм ӕрмӕст нӕ республикӕйы районты рӕдаукъух ӕфсинтӕ не ссыдысты. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ ацы бӕрӕгбонмӕ ссыдысты Турчы минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕлбегаты Лейлӕ фестивалы архайы фыццаг хатт. Йӕ зӕрдӕ рагӕй бӕллыд нӕ республикӕйы ӕмӕ горӕты бон йӕ фыдӕлты уӕзӕгыл сӕмбӕлын. Ныр ахӕм бӕрӕгбӕттӕ алфамбылай кӕй ӕмбырд кӕнут ӕмӕ сӕ кӕй нӕ рох кӕнут, уый тынг ӕхсызгон хабар у. Ӕмӕ фылдӕр та ирон ӕгъдӕутты саразут мӕ ӕвдисут, уымӕй ӕхсызгондӕр ницы. Ӕмӕ адӕм сӕ ирон культурӕ алфамбылай ӕрӕмбырд вӕййынц. Мӕ уый тыххӕн ацы бӕрӕгбӕттӕ ӕфсон сты мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ культуры номыл мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Фестивалы уӕлахиздзауты сбӕрӕг кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Хуыздӕрты хсӕн разындысты Хуссар Ирыстоны Алагиры ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕрттӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕй, майдантӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Нӕ бӕрӕгбонмӕ тынг бирӕ рӕсугъд адӕмтӕ сӕмбӕлди фӕсарӕнтӕй, Туркӕй, хуссар адӕмӕй ӕрбацыдысты. Емӕ нӕ бӕрӕгбон кӕд боныхъӕдмӕ гӕсгӕ мӕгуыргомау уыдис, фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕты цинӕй кӕрӕдзиимӕ кӕй бамбӕлдыстӕм, уый руаджы нӕ бӕрӕгбон райдзаст ӕмӕ рӕсугъд рауадис. Емӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд мӕ бон ацы Уазал бон йӕ хӕдзар ӕмӕ йӕ арын чидӕриддӕр ныууагъта ӕмӕ ацы бӕрӕгбонмӕ сӕмбӕлыди, зӕгъгӕ, цӕуӕм ӕмӕ йӕм ӕвдисӕнтӕй ныллӕууӕм, уыдонӕн Хуыцау стыр фарн ӕмӕ бӕркад сӕ къухты бакӕнӕд. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты ма ацыд цыхты фестиваль дӕр. Ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон уыд цыхты алы хуызтӕй саходын ӕмӕ дзы самал кӕнын. Уыимӕ ма уыд зындгонд ӕрмдӕсныты продукцийы равдыстытӕ. Дзодзыккаты Маргаритӕ йӕ куыстыл у ӕнувыд. Быйы цыллӕ кӕлмӕрзӕнты. Сахуыр ӕй кодта йӕ нана, уӕдӕй абон ма ацы куысты сусӕгдзинӕдтӕ фылдӕр базыдта. Абон горӕты бон дӕр у, республикӕйы бон дӕр у, ӕмӕ цы хуыздӕр чи бакуывта ацы бон, цы куывдтӕ Хуыцаумӕ фехъуысӕнт ӕмӕ Ирыстоныл хурбонтӕ скӕнӕд, амондджын бонтӕ скӕнӕд, бирӕ зӕрдиаг бакуыстой мӕнӕ адӕм, мах дӕр архайӕм, ӕвдисынц адӕмон аивад. Ӕмӕ сын Хуыцау ӕнӕниздзинад раттӕд, царды бонтӕ амондджынӕй, сӕ къухты тых дзӕбӕхӕй куыд бахӕрой, афтӕ сын Хуыцау сын иу самонд раттӕд. Арты цӕхӕртӕ ӕхсидӕны хъӕр, адӕмы рагондӕр дӕсныйӕдтӕй иу куырды дӕсныйад. Згъӕримӕ чи кусы, уыдоны нымӕц нӕ республикӕйы кӕд бирӕ нӕу, уӕддӕр чи ис, уыдон кусынц бӕстонӕй. Сӕ иу Цориты Марклен. Куырды куыстыл ӕнувыд у, цыппар азы йыл куы цыд, уӕдӕй нырмӕ. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ нын раргом кодта. Нагреваю железо в горне до определенной температуры. Для чего? Чтобы совершить с ним пластическую деформацию, чтобы придать ему форму, чтобы изменить в железе сущность, то бишь сделать вот из такого простого куска железа что-нибудь, что будет служить и работать человеку. Уӕдӕ тематикон фӕстӕдӕр иу уысммӕ сӕ куыстӕй не рлӕууыдысты сывӕллӕтты технопарк «Кванториум» ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хӕххон металлургон техникум сарӕзтой равдыст ӕмӕ цы продукци кӕнынц, уый адӕмӕн бацамыдтой. Адӕмы зӕрдӕтӕ кӕй бахъӕлдзӕг кодтой, уымӕн ӕвдисӕн уыд алчидӕр. Кӕдӕм нӕ кӕса, иууылдӕр кафынц, зарынц. Ӕмӕ азӕй-азмӕ нын ноджы рӕсугъддӕр куыд цӕуа, ахӕм арфӕ уӕд. Сымахӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уазджытӕ ма радон хатт федтой фӕндзай ӕстӕм ӕфсады гӕрзифтонг ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕ. Нудӕсӕм бригады оркестр та бацӕттӕ кодта концерт. Азӕлыдысты уарзондӕр ӕфсӕддон зарджыты. Мӕздӕджы районы сӕдӕйӕм ӕфсад та сарӕзта сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ лӕгдзинад ӕвдисӕг равдыст. Бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдысты Цӕгат Кавказы Суворовон ӕфсӕддон училищейы ахуырдзаутӕ дӕр. Несмотря на ненастную погоду, все у всех хорошее настроение, все с радостью готовы показать то, к чему мы готовились. Ну, Что вы подготовили? Мы подготовили выступление, показ строевых приемов с оружием. Пожелание города оставаться таким же добрым, таким же, так сказать, таким же величественным, таким же позитивным, как он есть сейчас. Бӕрӕгбоны ма архайдта мобилон пункт «Военная служба по контракту», зӕгъгӕ, ӕфсӕддонтӕ радон хатт кӕй фӕндыд, уыдоны суазӕг кодтой быдырон хӕрӕндоны. Сцӕттӕ сын кодтой сау фагӕйы кас ӕмӕ тӕвдцай. Ма сын стыр бузныг зӕгъӕм, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕй нӕ фӕзивӕг кӕнынц, ахӕм къӕвдабон дӕр, хурбон дӕр алхатт дӕр вӕййынц адӕмы мрӕнхъ. Мӕ сын Хуыцау арфӕгӕнӕг уӕд. Спортивон фӕзы та нӕ республикӕйы районты скъоладзаутӕ хъазыдысты футболӕй, боныхъӕд сӕ ӕппындӕр ницӕмӕй бахъыгдардта. Уый та уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр у цыфӕнды ӕрдзон уавӕрты спортӕй архайын. Пелиты Сабина, Дедегкаты Сергей, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Куыд дӕм фӕкаст бӕрӕгбон, Гаппо? Мӕнмӕ тынг дзӕбӕх фӕкастис. Ахӕм бӕрӕгбӕттӕ мах рӕстӕджы тынг гыццыл уыдысты. Иунӕг бӕрӕгбон хъуыды кӕнын, цӕмӕй афтӕ бӕстон ацӕуа, уый, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бӕрӕгбон баст уыдис ӕртӕсӕдӕ азы императоры бинонтыл куы сыххӕст ис, сӕ мыггагыл куы сыххӕст ис, уӕд минӕвӕрттӕ куы аластам ӕппӕт Кавказӕй, уӕд. Йӕ хъуыды кӕнын уыдис тынг бӕстон бӕрӕгбон. Кӕс-ма, ӕмӕ ныр та Терчы былгӕрӕттӕ дӕр сфидыдтой, фӕстӕдӕр фӕуӕрӕхдӕр сты, адӕм дӕр фӕфылдӕр сты, районтӕ дӕр. Дӕ рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц нӕ уыдысты, фӕлӕ дзы ныр чи дарддӕр у, чи хӕстӕгдӕр. Ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, искуы Мӕздӕджы уыдтӕ? Ау, куыннӕ уыдтӕ. Ӕмӕ-иу цасмӕ бахӕццӕ дӕ? Тынг цымыдисаг мӕм кӕсы. Алыхуызӕн, алы хатт алыхуызӕн уыдис. Куы-иу бонмӕ, куы бон ӕмӕ ӕрдӕг. Ерезмӕ хистӕртӕй дӕр фехъуыстон, уыдис-иу афтӕ дӕр ӕмӕ ӕхсӕвыгӕтты цыдысты. Ӕхсӕвы, ӕнӕмӕнг ӕхсӕвы, цӕмӕй боныгон бахӕццӕ уай Мӕздӕгмӕ, уый тыххӕй ӕхсӕвыгон рацыдтӕ ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ кӕнӕ изӕрмӕ ӕрбахӕццӕ уыдзынӕ, кӕнӕ сихормӕ ӕрбахӕццӕ уыдзынӕ, уый дӕр дыууӕ кӕнӕ Ныр та Гаппо техникон фӕрӕзтӕ афтӕ бирӕ систы, афтӕ цымыдисаг, ӕмӕ йӕ нӕ зонын, бауырндзӕн дӕ ӕви нӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ Мӕздӕгмӕ дыууӕ-ӕртӕ сахатмӕ бахӕццӕ уыдзынӕ. Дыууӕ-ӕртӕ сахатмӕ? Уый та куыд? Нӕ дӕ уырны? Нӕ мӕ уырны. Ӕвдисӕн дын равдисон? Кӕд гӕнӕн ис? Базонгӕ уӕм уӕдӕ йемӕ, нӕ? Абон нӕм уазӕгуаты ӕрбацыди Мӕздӕджы районы минӕвар, Мӕздӕджы муниципалон сконды депутат Базиты Ларисӕ. Гыццыл фемхӕццӕ дӕн, мӕм хатырӕй уӕд. Ӕмӕ ма йын йӕхи бафӕрсӕм. Раст нӕ дӕн, Ларисӕ? Раст. Ӕцӕгӕйдӕр дыууӕ Ӕмӕ сахаты. уый нымад у даргъ фӕндагыл. Ноджы ма куы фӕцыбырдӕр кӕниккам, ууыл та, ууыл хъуыды кӕнӕм. кӕндзысты адӕм. Иу сахатмӕ рдӕгмӕ. Кӕс-ма. Уый ма цӕуыл абадай, уымӕй дӕр аразгӕ у. Машинӕтӕ ныр бирӕ сты. Ома алкӕмӕ дӕр ис йӕхи машинӕ, нӕ йӕхи. Фылдӕр ма у, фылдӕр ма у. Мӕ дзы не рхауди, фӕлӕ статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ алы ӕртыккаг республикӕйы алы ӕртыккаг цӕрӕгмӕ дӕр ис машинӕ. Ахъуыды кӕн. Кӕс ма кӕс. Фӕлӕ нӕ уазӕджы дӕр афӕрсӕм. Иугӕр республикӕйы бон дӕр бӕрӕг кӕнӕм, горӕты бон дӕр, автономон иугонды бон дӕр, уӕд Ларисӕ Мӕздӕджы район кӕддӕриддӕр хицӕн кодта. Дӕуӕн дӕр ӕй зӕгъдзынӕн, мӕздӕггӕгтӕ кӕддӕриддӕр тынг хъӕлдзӕгӕй, бирӕйӕ ӕмӕ уарзондзинадӕй мӕнӕ сӕ зӕрдӕтӕ дзаг вӕййынц, афтӕ фӕбӕрӕг кӕнынц сӕ бӕрӕгбон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хатт дӕр афтӕ уыди, нӕ, Ларисӕ? Боныхъӕд иу гыццыл цыдӕр ивддзинӕдтӕ бахӕссынмӕ хъавыди, фӕлӕ йын нӕ бакуымдтам ӕмӕ куыддӕриддӕр сплан кодтам, ахӕм мадзӕлттӕ сарӕзтам. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр бирӕвӕрсыг, хъӕздыг бӕрӕгбон рацыди знон Мӕздӕджы районы. Тӕккӕ фыццагдӕр уыдис ахӕм мадзал, ӕмӕ Рацыди мӕнӕ октябры сыххӕст уыдзӕни 255 азы Мӕздӕджы успаддзах, Уӕрӕсейы успаддзах Екатеринӕ Дыккӕгӕмы уынаффӕмӕ гӕсгӕ куы ӕрцыди арӕзт фыццаг ирон скъола. Ӕмӕ уый уыди стыр цау, мӕнӕ йӕ ныр хуыдтаиккой, ӕвӕццӕгӕн, федералон, нӕ? Уӕд та паддзахӕн йӕхи амындмӕ гӕсгӕ арӕзт уыд. Ӕмӕ уӕд ӕндӕр скъолатӕ нӕ уыди, ӕмӕ дины, чырыстон дины бындурыл арӕзт уыди. Фӕлӕ дзы ахуыр кодтой кӕсын, фыссын уырыссагау, иронау, стӕй уый фӕстӕ та катехизис дӕр, ома цыбыргондӕй Евангели скодтой ӕмӕ дзы чиныг чиныг дӕр уым рауагътой. Чи йӕ фыццаг мыхуыры чи рацыд, ахӕм ирон чиныг, уый дӕр арӕзт ӕрцыди Мӕздӕджы. Мыхуырӕй ныккодтой Мӕскуыйы, фӕлӕ аразгӕ та скодтой Мӕздӕджы. Мӕздӕгӕн тынг хъӕздыг истори, тынг хъӕздыг. Ӕмӕ ма куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй уыцы фыццаг скъолайы фыццаг ахуырдзауты хсӕн уыди Магкаты Зурабы фӕдон. О. Афтӕ дӕр. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай, мӕнмӕ гӕсгӕ, Мӕздӕджы кӕддӕриддӕр уыдысты тынг цымыдисаг адӕм. Фидар куы сфидар кодтой, ныхӕстӕ афтӕ рауадысты, фӕлӕ куы фӕзынди Мӕздӕджы фидар, уӕд ма суанг Емельян Пугачев дӕр цыма сымахмӕ уыди. Уырдӕм хъазахъхъӕгты бирӕ рластой, фидар аразынмӕ дӕр хъазахъхъӕгтӕ рцыдысты. Ӕмӕ йӕ уыдон куы арызтой, уӕд бирӕ хъазахъхъ цыдысты, афтӕ сын хуыдтой вольные казаки. Ӕмӕ сӕхи барвӕндонӕй дӕр цыдысты. Ӕмӕ Емельян Пугачев дӕр уыдис Мӕздӕджы, стӕй райдыдта хъазахъхъы ӕхсӕн дам быцӕу кӕнын, быцӕу кӕнын, быцӕу нӕ, фӕлӕ ардауын сӕ райдыдта, ома схӕцут ӕмӕ йӕ ӕрцахстой ӕмӕ йӕ уым гауптвахтӕй сбадын кодтой. Ӕмӕ уырдыгӕй ралыгъди, стӕй уый фӕстӕ Оренбурджы рдӕм куы афтыди, уӕд уым стыр хӕст Йӕ къухы бафтыдис, Мӕздӕджы цы бакӕнынмӕ хъавыдис, уый. Уӕдӕ, уӕдӕ. Фыдбылыз къах, фыдбылызӕн, дам, бирӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Уӕдӕ, ну, историон цаутӕ дзы бирӕ уыди. Мӕздӕджы, ӕцӕгӕй зӕгъыс, Жанна, хъӕздыг у йӕ истори. Фӕлӕ хъыгагӕн мӕнӕ ӕртӕккӕ фӕсивӕд дӕр дӕр глобалон ӕгъдауӕй информаци ахсынц. Бынӕттон мӕнӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕйы историмӕ та куыддӕр уӕлӕнгӕйтты кӕсынц. Скъолайы чингуыты дӕр не сты фыст уыцы цаутӕ, хъыгагӕн. Хъыгагӕн. Ӕмӕ гъер ма сӕ чи зӕгъдзӕни, гъер экскурситӕ куы нӕ кӕной ӕмӕ гъем Мӕздӕджы зайы тынг зӕронд бӕлас, тулдз бӕлас. Ӕмӕ йӕ хонынц... Ды дӕр ма йӕ хъуыды кӕныс, Хонынц ӕй Мӕздӕджы ӕмгар. Ӕмӕ йӕм тынг дзӕбӕх зилынц, хорз уавӕры и. Ӕмӕ афтӕ арак-спак скодтой Мӕздӕджы фыццӕгӕм скъолайы бӕрӕггӕнӕн бынат кӕм сывӕрӕм ӕмӕ гьом гьоцы тулдз бӕласы бын сарӕзтой знон ахӕм цыртдзӕвӕны хуызы ӕмӕ дзы фыст ӕрцыди уырыссагау, иронау Мӕздӕджы 1764 азы кӕй ӕрцыди арӕзт ирон фыццаг ирон скъола. Уыцы уыцы цаумӕ ӕрбамбырд сты тынг бирӕ адӕм. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ӕнусты сӕрты чи рбацыди абон уазӕгуаты, уый бирӕ цыдӕртӕн ӕвдисӕн нӕ уыди. Йӕ революцийы фӕстӕ рӕстӕг куы райсӕм, уӕд цымыдисагӕй цы рцыди Мӕздӕджы истори ӕмӕ абон цӕуыл бадис кӕнӕм? Революцийы агъоммӕ абон сӕрӕй ууыл хъуыды кӕнын. Мах-иу скъолайы афтӕ ахуыр кодтой, ома революцийы агъоммӕ цы уыди, уыдон раст нӕ уыдысты. Революцийы фӕстӕ цы уыди, уыдон та раст уыдысты. Мӕ фыдымад революцийы агъоммӕ райгуырди. Ӕмӕ ахӕм бирӕ уарзтон, мӕ-иу тыхстӕн, ау, куыд ахӕм хорз куыд рауадаид, кӕд дзы алцыдӕр ӕвзӕр уыди революцийы агъоммӕ уый сывӕллонӕй. Ныр дӕр афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ революцийы агъоммӕ афтӕ уыди, Советон Цӕдис хуыздӕр уыди, абон та ӕвзӕр у, афтӕтӕ дзурӕн нӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алцӕмӕн дӕр ис зонадон кусджытӕ, историктӕ, ӕмӕ уыдон хъуамӕ алцӕмӕн дӕр аргъ дӕттой ӕмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн раст дзурой. Ӕмӕ мӕнӕ революци карзӕй ӕрцыди Мӕздӕджы район, уым хъазахъхъ уыдысты. Хъазахъхъ Ирӕй, Уырысӕй, уыдон уыдысты паддзахы урс гвардионтӕ, урс ӕфсады. Ӕмӕ большевиктӕ куы рцыдысты Мӕскуыйы ӕмӕ Ленинг Петрограды, Петрограды куы рцыдысты революцион цаутӕ, уӕд Цӕгат Кавказы афтӕ тагъд не рцыдысты. Ӕмӕ карз граждайнаг тох дзы уыдис. Хер 1918 азы та уыд Терчы адӕмты фыццаг съезд Мӕздӕджы уым ӕрцыди, ӕмӕ дзы уыдысты Киров дӕр дзы уыди йӕхӕдӕг, ӕмӕ уый фӕстӕ ӕстдӕсӕм аз, фӕлӕ дыууынӕм азмӕ суанг цыди хӕст. Ӕмӕ уыцы цаутӕн дӕр ис хицӕн бынӕттӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ уыйонг уыдис Мӕздӕджы Хъазахъхъы округ. Стӕй уый фӕстӕ Терский областӕй хуыдтой. Уый фӕстӕ дзы райдыдтой административон дихтӕ кӕнын. Ӕмӕ уӕд дыууын дыууын ӕртыккӕгӕм цыппӕрӕм азы бахатыр кӕнут, историк нӕ дӕн, дзӕбӕхӕй нӕ хъуыды кӕнын, Мӕздӕгӕн йӕ фылдӕр хай ацыдис Стъараполы краймӕ. Стӕй уый фӕстӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы бацайдагъ ӕмӕ 44 азы Мӕздӕг куы суӕгъди немыцӕй, ӕмӕ мӕнӕ Цӕгат Кавказ куы суӕгъди немыцӕй, уӕд ӕй цӕмӕй тагъддӕр йӕ къахыл слӕууын кӕной адӕмон хӕдзарад, уый тыххӕй уый дӕр та дихгонд ӕрцыди, йӕ иу хай радтой Стъараполы краймӕ, ныууагътой йӕ уым, иннӕ та радтой мӕнӕ Цӕгат Ирыстонмӕ, мӕ уыцы цауыл дӕр мӕнӕ уалдзӕджы сӕххӕсти 75 азы, уый ма уын иу датӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ ныры дуджы уӕддӕр бӕрӕгбӕттӕ цӕуынц, нӕ? Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, сымах ныртӕккӕ Мӕздӕгмӕ чи рбафтауд, та ма Гаппо сфӕнд кодта Мӕздӕгмӕ ныууайын. Дыууӕ сахаты цыд йеддӕмӕ. Мӕздӕг дыууӕ сахаты уый бирӕ у, уый хӕдтулгӕйы цӕугӕ у. Фӕлӕ махмӕ ӕфсӕддон горӕт дӕр нымад у Мӕздӕг. Ис нӕм. хӕдтӕхджытӕ дӕр, ис вертолеттӕ дӕр. Ӕмӕ нӕм мӕнӕ гъер хъыгагӕн санавиаци бахъӕуы ӕмӕ 20 минутмӕ Мӕздӕгӕй ардӕм ӕрбатӕхы. 20 минут? 20 минутмӕ. Вертолет. Уый куыд кӕсын, афтӕ техникӕйы фӕрӕзтӕ дард ацыдысты. Гъер нӕ сӕйраг, сӕйраг мӕнӕ гӕппудау рӕстӕгӕй гъермӕ дӕр у, цӕмӕй Мӕздӕг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу кӕрӕдзимӕ фӕхӕстӕгдӕр уой. Ерма мын хӕрзцыбырӕй зӕгъ, Ларисӕ, кӕд дын зын нӕу, Дзӕуджыхъӕуы дӕ уарзондӕр бынат цавӕр у? Ирыхъӕу. Ирыхъӕу уарзыс? Мӕздӕджы та? Мӕздӕджы та уым та ис ахӕм парк, Уӕлахизы парк, парк Победы. Зынаргъ дын у. Ого. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстон, уымӕн ӕмӕ абон се ппӕты дӕр фӕрсдзыстӕм. Иугӕр уарзон горӕт у, уӕд уарзон горӕты уарзон бынӕттӕ дӕр куыннӕ вӕййы. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ дын нӕ цӕст уарзы, цӕмӕй зӕрдӕрухсӕй кӕддӕриддӕр ӕмбӕлай дӕ уарзон горӕтыл, тыл дӕуӕн дыууӕ сты, Дзӕуджыхъӕу дӕр, Мӕздӕг дӕр, цӕмӕй райдзастӕй цӕуай фӕндӕгтыл ӕмӕ дыл хъӕлдзӕг бӕрӕгбонтӕ кӕнӕд. Бузныг. Нырма аразӕм фӕндаг фыццаг хатт, уый у историон цау, ӕнӕзӕгъгӕ мӕ бон нӕу. Комкоммӕ нӕхи къӕридорӕй хонынц Мӕздӕджы къӕридор нӕхи территорийыл, Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕмӕ уой у историон цау. Ӕмӕ иннӕ аз куы гом кӕной, уӕд та ма иу хахх нывӕрдзыстӕм. Уый тынг ӕхсызгон. Махӕн нӕ къухы цы нӕ бафтыд, уый сымах скодтат. Уый ӕхсызгон у. Уый та ма ууыл дзурӕг у, ӕмӕ республикӕ рӕзы, дарддӕр уӕндон ӕмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Ларисӕ, стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ ӕмӕ нын дӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтай, уый тыххӕй. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ. Уӕлахиз ут уӕхӕдӕг дӕр. Бузныг, бузныг. Бӕрӕгбон хорзӕхтӕ уӕд, Ларисӕ. Иумӕйагӕй. Гаппо, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй программӕ куы райдыдта, уӕд ӕрмӕ бирӕ цӕуылдӕрты дис кӕныс. Тынг бирӕ цӕуылдӕрты раст зӕгъгӕ, цӕгӕйдӕр афтӕ у. Мӕздӕгӕй, Мӕздӕгӕй дыууӕ сахатмӕ, мӕнӕ ног цымыдисаг хабар, Мӕздӕгӕй дыууӕ сахатмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕмӕ уый дӕр цӕйас горӕт сси, уый куы зонис. Мӕздӕг? О. Цӕгӕйдӕр тынг, тынг дынджыр сси. Тынг. Мӕздӕгмӕ ма Цӕстыл нӕ хӕцы, йӕ быдыртӕ та раст, зӕрдӕ райы йӕ домы куы фӕкӕсай ӕмӕ йӕ хъӕздыг тыллӕг куы сисай, уӕд. Куы уӕд. Ӕмӕ иугӕр ногдзинӕдты кой кӕнӕм, цӕуыл бадис кӕнай, уыдӕттыл, уӕд ма дын ӕртӕккӕ иу цыдӕр бацамондзынӕн, равдисдзынӕн. Табуафси ӕмӕ? Сцымыдистӕ кодтон. Тынг. Кӕс-ма, ныртӕккӕ нӕ бон у, техникӕ афтӕ сси ӕмӕ тынгдӕр чи ис, уыцы адӕймагимӕ ныхас кӕнын. Уый цымыдисаг хабар нӕу. Уый та куыд нӕ? Мах рӕстӕджы, цӕмӕй йӕ зонай, мах рӕстӕджы, мах рӕстӕджы уыдис телеграф дӕр, мах рӕстӕджы уыдис телефонтӕ дӕр. Фӕзындысты. Уӕдӕ адӕймаг дӕм дард куы ауад, ӕмӕ хъуамӕ искуыдты ма ныхас кӕнай. Ӕмӕ-иу телефонӕй бадзырдтам кӕрӕдзимӕ, ӕмӕ-иу ныхас кодтам. Фыстӕг дӕр-иу уӕд арвыстам. О, сымах сӕвӕрдтат бындур уымӕн. Фӕлӕ искуы ӕнхъӕл уыдтӕ, ӕмӕ телефон уыдзӕн ӕрмӕстдӕр армытъӕпӕны йас. Ӕмӕ йӕ дӕ бон уыдзӕн къухтӕм райсын, дӕ дзыппы сӕвӕрын. Уый та куыд у? Уый иу диссаг. Иннӕмӕй та уый у, ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ бон у, дард чи ис, уыцы адӕймагимӕ ныхас кӕнын ӕмӕ йӕ уынын. Цыдӕр хинтӕ кӕныс. Ӕнхъӕлыс мӕ дӕ сайгӕ Нӕ мӕ уырны, цалынмӕ мӕхӕдӕг мӕхи дыууӕ цӕстӕй нӕ фенон, уӕдмӕ мӕ Ӕмӕ уӕдӕ йӕ бафӕлварӕм. Ныртӕккӕ уӕртӕ уыцы экраныл фӕзындзӕн ме мкусӕг, кусы ныртӕккӕ кусӕг къордимӕ, сфӕлдыстадон къордимӕ Сабырдзинады проспекты. Ӕмӕ нын ӕртӕккӕ радзурдзӕн, цы дзы цӕуы, уый, мах та йӕ уындзыстӕм комкоммӕ. Ныхасы бар ын ратт. Дӕтты нын ныхасы бар. Лана, хъусӕм дӕу. Уӕзӕр хуарз Жанна, нуртӕккӕ махӕн Сабурдзийнади проспектбӕл ами ӕрбамбурдӕй хъӕбӕр берӕ адӕн. Нуртӕккӕ си уотӕ берӕ адӕн нӕма е, фал ӕмбурд кӕнунцӕ сабургай, ма мӕмӕ гӕсгӕ авд сахаттемӕ ами уодзӕй мӕмӕ гӕсгӕ цалдӕр мин адӕймаги. Уой хӕццӕ зӕгъун гъӕуй ма бон ӕгас бон ами кустонцӕ аллихузи херхӕфсӕн фӕстӕ адӕн сӕхе хъӕбӕр игъӕлдзӕг кодтонцӕ. Зӕгъун ӕнгъезуй уой ма Бонигъӕдӕ дӕр нӕмӕ хуарз цӕстӕ бадардта ӕма нӕ ачи бон хорӕй батавта. Ачи бон мӕн ачи сценӕбӕл бонбӕл нӕ горӕти, нӕ республики цӕргутӕн зардзӕнцӕ нӕ республики хуӕздӕр заргутӕ Хадихъати Алла, Тайсаути Олег, проект Азар-май архайгутӕ Айларти Элина, Джиоти Люба ӕма ма ӕндӕртӕ. Фал мӕмӕ гӕсгӕ нӕ горӕти цӕргутӕ хъӕбӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ иуазӕгмӕ, кӕци ӕрбацудӕй, ӕрбацӕудзӕй Мӕскуйӕй, ӕрбайластонцӕ нӕ горӕти разамунд е ӕй Чумаков Алексей. Фӕстӕдӕр ма фембӕлджинан еума хатт. Нур ба уин зӕгъун, ӕма ачибон чи ӕрмӕг исистан, ӕма ачибон чатӕй нӕ горӕти дӕумӕ бакӕсӕн, Жанна? Бузныг, тынг цымыдисаг хабӕрттӕ нын ракодтай, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уазӕг ныр дӕр ма тынг дисы, йӕ бон дзурын дӕр нӕу. Уый цӕгӕйдӕр уым ис ӕртӕккӕ. Уый уым ис. Ӕмӕ мах уынгӕ кодта. Мах ӕй уыдтам. Уый та махимӕ ныхас кодта комкоммӕ бастдзинады фӕрцы. Цыдӕр диссаджы техникон гӕпп бакодта. Уӕдӕ, уӕдӕ. Стӕй фӕздӕр цӕйас сси, уый нӕ федтай? Федтон. Уый уӕрӕстӕджы Алыксандры номыл проспект чи уыди, уыцы сӕйраг фӕзы афтӕ нӕ дынджыр и ӕмӕ дзы нӕ горӕтмӕ республикӕйы сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕ уымӕ цӕуынц. Ныр та дзы уыдзӕн концерт. Мӕнӕ бӕрӕгбонимӕ баст нӕ концерт. О, бирӕ артисттӕ ссӕудзысты, зардзысты, кафдзысты, хицауады уӕнгтӕ кӕндзысты арфӕтӕ. Ныр мын куыд ӕхсызгон, уый дӕ цӕстытыл дӕр нӕ уайы. Ӕз ма дын иу дӕр зӕгъдзынӕн, куыддӕр нӕ эфир фӕуа, афтӕ ма баййафдзыстӕм концертмӕ дӕр. Уӕдӕ ӕз цӕуын. Цом. Ӕз разы дӕн. Фӕлӕ уал уӕдмӕ сымбӕлӕм нӕ уазджытыл дӕр ӕмӕ семӕ зӕрдиаг ныхӕстӕ акӕнӕм. Абон нӕм суазӕг кодтой Таучелты Бахатыр кӕнут, Таутиаты Хъазыбег, рауагъдад Иры разамонӕг ӕмӕ зонадон-наукон библиотекӕйы кусӕг. Дӕхимӕ нын схъӕр кӕн дӕхӕдӕг. Кристина. Кристина. Цъӕх цӕстӕмӕ рӕсугъд чызг, нӕ? Цъӕх цӕст адӕмы тынг бирӕ уарзын. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Ӕмӕ сӕ цӕмӕ ӕрбахуыдтам, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстай, нӕ? Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр ныхас кодтам, ахуырад куыд рӕзы, техникӕ рӕзы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыдӕтты рахӕцӕн та ӕппӕты фыццаг цы у? Ахуырад, Ахуырад, зонынад, о, мӕ ма ноджыдӕр чингуытӕ, фӕлӕ ма сӕм ӕз бафтаудзынӕн ахуыргӕнӕджы дӕр. Ахуыргӕнӕджы дӕр. Ахуыргӕнӕг Ӕмӕ чингуытӕ чи фыссы, уыдон ахуыргӕнджытӕ схонӕн нӕй? Ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис. Ӕмӕ уал мын, ӕвӕццӕгӕн, Хъазыбегӕй райдайӕм. Рауагъдад бацӕттӕ кодта чингуытӕ горӕты юбилеймӕ. Ӕмӕ цы уыдзысты, цӕмӕй цымыдисаг сты, уый ма нын ма схъӕр кӕн дӕ хорзӕхӕй, Хъазыбег. Табуафси. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕйы ацы аз бӕрӕггонд цӕуы цалдӕр юбилейы. Сӕ иу 235 азы Дзӕуджыхъӕуы сӕххӕсты бон. Ӕмӕ рауагъдад Ир цӕттӕ кӕны цалдӕр цымыдисаг чиныджы нӕ уарзон сахары тыххӕй. Айразмӕ мын ӕй куыд схъӕр кодтай, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзысты ӕхсӕз. Ӕхсӕз. Ӕви фылдӕр? Ӕхсӕз. Ну, фылдӕр ис, фӕлӕ... Нырма уал ӕхсӕз. О. Кӕс-ма, Дзӕуджыхъӕуы истори цӕмӕй ныффыссай, уымӕн ӕхсӕз чиныгӕй фылдӕр хъӕуы. Ӕхсӕз чиныгӕй Цас цау ӕрцыди, нӕ? Ага. Дӕ ныхӕстӕ нӕ айстам мӕнӕн хатырӕй уӕд. Бузныг. Зӕгъӕм, нӕ зындгонд иртасджытӕ Хъуысаты Генри, Людмила Хмелева, Титойты Зинаидайы чиныджы «Знаменитые люди на берегах Терека». Ног рауагъд рацӕудзӕн октябры. Уыцы чиныджы бирӕ ӕрмӕджытӕ ис. Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Михаил Вадыкин, Антон Чехов, Юрий Визбор иууылдӕр, уыдон иууылдӕр уыдысты Дзӕуджыхъӕуы уазджытӕ. Ӕмӕ Юрий Визборы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты Ирыстон, Цӕй ӕмӕ ныффыста Цейский вальс. Ӕмӕ цалдӕр азы дӕргъы вӕййы Цӕй вӕййы зарджыты фестиваль. О, Алы фӕззӕг дӕр там цы фестиваль вӕййы. Ома, кӕй фӕнды, уый йӕхӕдӕг ӕрбацӕуы ӕмӕ зарӕг ракӕны. О, чи йӕ ныффыста, уыцы композитор. Ныртӕккӕ сӕ хонынц авторская кӕнӕ бард Бардовская песня, зӕгъгӕ. О. Бардты зарджыты фестиваль. Ӕхсӕнадӕмон фестиваль у. Ӕмӕ стӕй революцийы агъоммӕ Дзӕуджыхъӕу уыди Терчы областы административон центр. Уый зоны, ӕвӕццӕгӕн. Йӕхӕдӕг дӕр ууыл архайдта, уӕдӕ куыд? 100 азы дӕргъы нӕ сахары уыдысты Уӕрӕсейы паддзӕхтӕ дӕр. Александр I, Николай I, Александр II, Николай II. Уымӕй уӕлдай мӕм бафтаудзынӕн кънйазтӕ дӕр, ӕлдӕрттӕ дӕр ӕмӕ ма суанг фӕсарӕнтӕй ӕрбацӕугӕ уӕллаг сӕргълӕуджытӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Стӕй советон... Мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ чингуытӕй къамтӕ дӕр уынӕм, нӕ? Ӕвдисынц нын сӕ. Ацы нывӕфтыдтӕ иууылдӕр уыдзысты, цы ӕхсӕз чиныджы бацӕттӕ кодтат, уым. Раст ӕй ӕмбарӕм, нӕ? Емӕ дӕм мах дарддӕр хъусӕм, фӕлӕ телевизормӕ кӕсджыты бон у ацы цымыдисаг къамтӕм кӕсын. Табуафси, Хъазбег. Бузныг. Стӕй советон сӕргълӕуджытӕй уыдысты Иосиф Сталин, Сергей Киров, Орджоникидзе, Калинин ӕмӕ ӕндӕртӕ. Стӕй иннӕ чингуыты тыххӕй радзурын хъӕуы. Зӕгъӕм, Александр Кадыков, Сергей Федосеев ӕмӕ Феликс Киреевы хъӕппӕрисӕй рацӕудзӕн альбом Дзӕуджыхъӕуы. Чиныджы ис цыппӕрӕм хайы. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, Хъазыбег, дӕхӕдӕг уыцы ӕхсӕзтомон рауагъд дӕ къухтӕм куы райсай, уӕд ӕппӕты фыццаг кӕцы том райдайдзынӕ кӕсын? Дӕхимӕ дзы цымыдисаг кӕцы кӕсы? Чиныг Дзӕуджыхъӕу цыбыр историон очерк. Цалдӕр азы размӕ ме мбӕлттимӕ бацӕттӕ кодтон чиныг «Владикавказ. Южный форпост России», ӕмӕ фӕстӕдӕр фӕзынди исторический атлас Владикавказа, Дзӕуджыхъӕуы историон атлас. Ӕмӕ мах, нырма мах сфӕнд кодтам ног чиныг саразын. Уый у Уымӕй уӕлдай ма ноджыдӕр, нӕ? Историон очерк, о. Кӕс-ма, цас диссӕгтӕ цӕттӕ кӕнут. Уый ӕхсызгон куыннӕ у. Стӕй ахӕм чиныг цӕттӕ кӕнӕм Владикавказ глазами художника. Дзӕуджыхъӕуы Дзӕуджыхъӕу нывгӕнджыты цӕстӕй. Йӕ аразӕг у Плиты Маргарита. Стӕй цӕттӕ кӕнӕм альбом Александр Кадыков ӕмӕ Цӕллагты Сослан, Сосланы альбом «Памятники и мемориальные доски Владикавказа». О, уый дӕр цымыдисаг чиныг уыдзӕн. Бахатыр кӕ дӕ хорзӕхӕй ахӕм фарста дӕ. Мӕ дӕхимӕ та се ппӕты цымыдисагдӕр архитектурон арӕзт кӕцы у? Дзӕуджыхъӕу. Архитектурон арӕзт. Альбом Дзӕуджыхъӕу. Дзӕуджыхъӕу. Дӕр у. Чызджытӕ, лӕппутӕ, мӕ ис иу ӕхсызгон лӕвар, уӕлдайдӕр та дӕуӕн, Гаппо. О, ӕртӕккӕ уын иу цыдӕр цымыдисдзинад равдисдзынӕн, ӕмӕ йыл мӕнмӕ гӕсгӕ уе ппӕт дӕр бадис кӕндзыстут. Зонын ӕй, къухӕй ӕвналӕн сӕм нӕй, фӕлӕ ныртӕккӕ уыцы фӕтк хуыздӕр чи зоны, Уыцы чызджы бар сӕ бакӕндзыстӕм ӕмӕ бирӕты дисы бафтаудзыстӕм. Мын уал сӕ афтӕ рывӕрӕм ӕмӕ сыл хӕцдзыстӕм. Кристина, бацамон ма нын сӕ цы сты, стӕй мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй Гаппо дӕр цыдӕртӕ базыдта. Базыдтон. Хама, хама, схъӕр сӕ кӕн. Ацы чингуытӕ уыдысты рауагъд рацыдысты Берлины типографи Елбыздыхъо, Гуттаты Елбыздыхъойы Гаппойы фӕрцы. Ӕмӕ уын сӕ уӕ размӕ рахастам нӕ чиныгдонӕй. Зонын ӕй, къухӕй сӕм ӕвналӕн нӕй, ӕмӕ цӕмӕй фена, мӕ йӕ баууӕнда, ӕцӕгӕй сты, уый. Табуафси, дӕ бон у скӕнын ӕрмкъух ӕмӕ фенын, цы чингуытӕ рауагътай дӕхӕдӕг, рауагъдады уыдон. Мах та хъусӕм Кристинӕмӕ. Нӕ чиныгдоны фӕзындысты фӕндзайӕм азты кӕрон зынхъӕлдӕн. Зӕгъӕм, Ӕмбалты Цоцкойы Нарты кадджытӕй ныммыхуыр кодта Нарты Хӕмыцы фырт Батрадзы таурӕгътӕ. Уый дӕр уыцы типографи. Диссӕгтӕ. Зӕгъдзынӕн тӕккӕ 1924 цыппӕрӕм азы. Уый дӕхӕдӕг кӕй ӕмбырд кодтай, уыцы фольклор, ӕвӕццӕгӕн? Ӕрмӕстдӕр уый, стӕй ма дзы уымӕй уӕлдай хъуамӕ уой ӕндӕр фольклортӕ дӕр, фӕлӕ уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ. Кӕнӕ нӕ баззадысты. Дӕхӕдӕг ӕй не мбарыс, цал азы рацыди, нӕ, Кристинӕ? Кӕнӕ нӕ бахӕццӕ сты. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ацы чингуытӕ цӕмӕй цымыдисаг сты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чиныг хӕссы адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ бирӕ нысан кӕны адӕмӕн сӕ зонындзинӕдтӕ базонынц чиныгӕй. Мӕ зӕгъын, се ппӕт дӕр сты цымыдисаг, аргъдӕр. Мӕнмӕ ма диссаг фӕкӕсы, кӕддӕриддӕр къухтӕм куы райсай, ӕндзӕвын дӕр ӕм нӕ уӕндын, фӕлӕ къухтӕм куы райсай зӕронд чиныг, уӕд раст цыма историйы тӕф дыл ауайы, афтӕ вӕййы, нӕ? Ӕмӕ ма радон хатт ахъуыды кӕныс, цал ӕмӕ цал адӕймаджы бакастысты, цал адӕймаджы дзы райстой зонд, нӕ? Стӕй йӕ чи ныффыста, уый цавӕр ӕгӕрон курдиаты хицау уыди? Цӕй ма ныууадз. Ӕмӕ ӕрмӕст дӕ кой нӕ кӕнын. Ӕрмӕст дӕ чингуытӕ не сты, ды сӕ уадзгӕ ракодтай, фӕлӕ сӕ ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ иууылдӕр кӕм адӕймаджы, нӕ кӕм йӕ авторы. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Гаппойы фӕрцы рацыд ирон фӕндыр фыццаг хатт ӕмӕ дыккаг хатт дӕр. Дыккаг хатт рацыд Берлины. Къостайы биографиимӕ. О, ӕмӕ дзы ис Гаппойы разныхас дӕр. Кристина, дӕхи зӕрдӕмӕ та йӕ адон рагон чингуытӕ сты, нӕ? Рагон хайадӕй. Дӕхӕдӕг та арӕхдӕр цавӕр чингуытӕ фӕкӕсыс? Ай мын у фыццаг чиныг кӕй фӕкӕсын, арӕхдӕр о ирон фӕндыр. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ирыстоны истори, ирон ӕвзаг, Ирыстонимӕ баст Нӕ фысджыты чингуытӕ, мӕ уарзондӕр фыссӕг у Коцойты Арсен. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр хицӕн кодтай, нӕ, иннӕтӕй Арсены? Арсены дӕр, стӕй ма... Секъайы дӕр. Секъайы дӕр, Секъа дӕр уыди. Фӕлӕ дын се ппӕтӕй уарзондӕр уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Къоста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы сфӕлдыстад мӕнӕн мӕ удӕн тынг хӕстӕг уыдис. Афтӕ уыди. Кристина, Хъазыбег, стыр бузныг уын. Абон бӕрӕгбоны, бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ цӕуынц, фӕлӕ сымах уӕддӕр ссардтат рӕстӕг махмӕ ӕрбацыдыстут, немӕ зӕрдиагӕй аныхас кодтат, ӕмӕ уын уый тыххӕй бузныг. Кристинӕйы та ма афӕрсын фӕнды. Дӕ уарзондӕр бынат горӕты цавӕр у? Уый цымыдисаг у цӕгӕйдӕр. Цӕгӕйдӕр, алкӕй дӕр фӕрсыс, алкӕй дӕр фӕрсыс, цымӕ кӕдӕм, кӕдӕм цӕудзӕнис уыцы фарста дарддӕр. Фӕстӕдӕр ӕй базондзынӕ. Хорз, баныхас кодтам. Мӕ хӕдзар ӕмӕ мӕ куысты бынат, чиныгдон. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, фӕлладуадзынмӕ куы фӕцӕуыс, иунӕгӕй фӕуын дӕ куы фӕфӕнды, уӕд та? Проспект. Уӕддӕр проспект, нӕ? Нӕ горӕты зӕрдӕ. Бузныг. Бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма ӕртӕккӕ сымах дӕр баййафдзыстут концертмӕ, сӕрибардзинады фӕзы цы концерт цӕуы, уый. Ӕз ма уын иу хатт зӕгъын, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, ӕмӕ бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг. Гаппо, иу цӕмӕйдӕр ма дӕ афарсон. Ӕрдӕбон Ланӕимӕ куы ныхас кодтам, уӕд ӕм комкоммӕ кастыстӕм. Фӕлӕ абон ӕнӕхъӕн бон цытӕ федта, уый дӕм цымыдисаг нӕ кӕсы? Горӕты цӕрджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы бон? Уый дӕр мӕм раззӕгъгӕ цымыдисаг кӕсы. Уымӕн ма ардӕм куы цыдтӕн, уӕд мӕхӕдӕг кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕлвырд алцыдӕр нӕ федтон, афтӕ скъуыддзӕгтӕ, скъуыддзӕгтӕ. Фӕлӕ кӕд ахӕм гӕнӕн ис ӕмӕ фенон иууылдӕр куыд цӕуы, хабӕрттӕ, уӕд цӕуын. Дӕхи загъдау, техникӕ ахӕм ссис ӕмӕ гӕнӕнтӕ цӕмӕн нӕй. Цӕмӕн нӕй, раст. Ӕмӕ нын ныртӕккӕ Саулохты Ланӕ радзурдзӕн ӕмӕ равдисдзӕн абон горӕты республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕ бӕрӕгбоныл куыд сӕмбӕлдысты, уый. Кӕсӕм? Табуафси, ӕз раздӕн. Ӕхсызгонӕй. Абон Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты цинӕн кӕрон нӕ уыдис. Цин кодтой горӕты бӕрӕгбоныл. 11 сахаттӕй фӕстӕмӕ Сабырдзинады проспекты къахнывӕрӕн дӕр нӕ уыдис. Нӕ республикӕйы разамынд бацӕттӕ кодта цӕрджытӕн алы хуызы хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ алкӕй бон дӕр уыдис зӕрдӕмӕдзӕугӕ равзарын. Зӕронд машинӕты равдыст адӕмы тынг сцымыдис кодта. Нартыхты Ревазы сырх машинӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Цӕуы йыл дыууиссӕдз азы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ӕй балӕвар кодта йе мбал. Арӕх ын-иу лӕвӕрдтой милуан сомы, зӕгъгӕ нын дӕ машинӕ рауӕй кӕн, фӕлӕ никуы сразы. Та никуы уыди мӕ дын бирӕ аргъ лӕвӕрдтой, ома дӕ машинӕ нын рауӕй кӕн. Уыдис бирӕ, бирӕ, фӕлӕ я не хотел. Гыццылӕй фӕстӕмӕ ацы машинӕ хъуыды кодтон, мӕ мӕ хъуыдис. Мӕ мын дӕр машинӕтӕ бирӕ уыдис, фӕлӕ ай хуызӕн машинӕ. Алы кары адӕмӕн дӕр уыдис цымыдис абон. Кӕмдӕр ӕрмдӕсныйад равдыстой, кӕмдӕр нывкӕнын амыдтой, кӕмдӕр кафгӕ ӕмӕ заргӕ. Ирон ӕвзаг дӕр рохуаты нӕ баззад. Къостайы юбилейон аз дӕр нӕ ферох кодтой ӕмӕ сарӕзтой йӕ чингуыты равдыст. Ӕмӕ уыдис саразӕн хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. Уыдон дӕр ист ӕрцыдысты ирон ӕвзаджы чингуытӕй. Мӕнӕ ма уымӕй уӕлдай хӕслӕ цыдӕр хӕслӕвӕрдтӕ Уымӕй уӕлдай хӕслӕвӕрдтӕ, бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Мӕнӕ кӕсӕм мастер-класстӕ дзы ис Къостайы тыххӕй, Пушкины тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ сӕ баиу кодтам, цӕмӕй сывӕллон чиныгмӕ раздӕха. Ирон ӕвзаг ӕрмӕст ацы ран нӕ райхъуысти абон. Уыдис ма ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсӕн дӕр. Чидӕр йӕхи фыстытӕ фехъусын кодта уазджытӕн, чи та адӕмы зӕрдӕтыл ӕрлӕууын кодта Джыккайты Шамилы уацмыс «Хъодыгонд зӕды скъуыддзаг». Адӕм куы бамбарой мӕ фыстыты нысан, уӕд Нарты цӕуӕт нал уыдзысты къордтӕ. Фӕсхох, Цӕгат, Дӕгор ӕмӕ Уӕллагир. Дайранӕй раст Хъобаны былтӕм уӕд тӕмбыл къухау ысиу уаиккой. Къостайы номыл паркӕй хӕринаджы тӕф дардмӕ цыд. Мах дӕр нӕ фӕндаг уырдӕм сарӕзтам. Ам дӕр адӕм гуылф кодтой. Стӕс национ ӕхсӕнады бацӕттӕ кодтой алыхуызон фӕзтӕ ӕмӕ дзы равӕрдтой сӕ хӕринӕгтӕ. Алчидӕр горӕты бӕрӕгбонмӕ йӕхи бӕстон бацӕттӕ кодта. Мах нӕ цӕст ӕрӕвӕрдтам узбекӕгты фӕзыл. Яркул, куыд нын загътай, афтӕмӕй иу гыццыл иронау зоныс, нӕ? Ма бирӕ нӕ зонын, но иу гыццыл зонын. Ма дӕ чи сахуыр кодта? Ма ис бирӕ азы Осетии цӕры, Ирыстоны цӕры. Вообще-то в Осетии все считается особенным, потому что все блюда узбекской кухни. Ну, конечно же, на столе главное это плов узбекский. Дисы ма нӕ бафтыдта Мынасы сӕрмагонд трассӕ дӕр. Ацы спорт хуыйны дёрт-джампик, ӕндӕр ныхӕстӕ велосипедтӕ ӕмӕ самокаттыл арӕхстдзинад ӕвдисын. Ацы лӕппутӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр ницӕмӕй тӕрсынц. Боныхъӕд адӕмы зӕрдӕтӕ тынг бахъӕлдзӕг кодта. Уый бӕрӕг уыдис, адӕм куыд хъӕлдзӕг уыдысты, уымӕй. Нӕ республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕты уыдис ӕрмӕстдӕр хорз ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ нын уыдон дӕр раргом кодтой. Зӕрдӕйы абон раст цыма ног райгуырдтӕн, афтӕ хъӕлдзӕг у мӕ зӕрдӕ. Ирыстоны адӕмӕн арфӕ кӕнӕм, дзӕбӕх, ӕнӕниз ӕмӕ хӕст куыннӕ уа. Алкӕмӕн дӕр сӕ цӕстытӕ ирд кӕнынц, мӕ алкӕмӕн дӕр сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц. Мӕ зӕрдӕ ба зӕгъуй, никкидӕр горӕтмӕ никкидӕр куд фӕррӕсугъддӕр уа, астӕуӕй дӕр, кӕрӕнтти дӕр адӕм си зӕрдирай куд уонцӕ, цӕрун сӕмӕ куд цӕуа ами, еуотӕ. Саулохты Лана, Мӕхъиты Батырбег, Галуаты Азӕмӕт, Осетия, Ирыстон. Куыд дӕм фӕкаст не рмӕг? Тынг цымыдисаг мӕм фӕкаст уе рмӕг, цӕгӕйдӕр афтӕ у. Фылдӕрӕй-фылдӕр райдыдта цӕуын мӕ зӕрдӕмӕ ацы Дзӕуджыхъӕу цӕгӕйдӕр. Ныры дуг, нӕ? Ныры дуг, о. Ацы дуджы февзӕр. Ӕнцондӕр уайд. Фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ, диссаг дӕм нӕ кӕсы, дӕ рӕстӕгӕй ма исты бахъахъхъӕдтам. Исты ма дзы Зӕгъгӕ, уый та уый дӕр уый дӕр цӕгӕйдӕр тынг цымыдисаг фарста у. Мӕ дӕм ӕй дӕттын, исты ма дзы баззадис мӕ рӕстӕгӕй? Мӕхӕдӕг дӕ бафарстон. Уый та цӕуыннӕ? Уӕвгӕ ардӕм куы цыдтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг дӕр федтай, историон цыртдзӕвӕнтӕ баззадысты, рагон бӕстыхӕйттӕ. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ӕрдзон цыртдзӕвӕнтӕ дӕр бахъахъхъӕдтам. Архитектурӕйыл дӕр кусӕм, рӕзӕм, архайӕм, цӕмӕй нӕ горӕт ноджы рӕсугъддӕр кӕна. Стӕй бахъахъхъӕдтам дам, проспект. Уӕрӕстӕджы Алыксандры номыл чи, ном чи хаста, уый. Ӕмӕ ныртӕккӕ горӕты цӕрджытӕн у уарзондӕр бынӕттӕй иу. Зӕронд бӕстыхӕйттӕ дӕр иууылдӕр уым сты. Ӕмӕ йӕ мах нӕхи хсӕн хонӕм Зӕронд Дзӕуджыхъӕу. Ага, Зӕронд Дзӕуджыхъӕу. О. Зӕронд, зӕронд, фӕлӕ нырыккон Дзӕуджыхъӕу. 235 азы йыл сыххӕст ис, фӕлӕ Ӕмӕ дзы баиу сты истори ӕмӕ нырыккон. Ӕмӕ ма дӕ иу цӕмӕйдӕр дисы бафтауон. Равдисон дын иу ӕрмӕг. Ер зӕгъӕм, сымах горӕты иу уынгӕй иннӕ уынгмӕ цӕуыл цыдыстут? Алыхуызон уыдис. Зӕгъӕм, чи бӕхыл, чи къареттыл, трамвайтӕ дӕр-иу уыдис. Фистӕгӕй дӕр-иу цыдысты адӕм. Кӕддӕр кӕмдӕр куыд бакастӕн, афтӕмӕй трамвайыл цӕуын бирӕ уарзтай. О, уый, уый уыдис афтӕ. Уый Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ныр Дзӕуджыхъӕуы дӕр сты? Трамвайтӕ? О. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕндид, цӕмӕй уа. Кӕд не схъӕр кӕндзыстӕм? Табуафси, не рмӕджы дзуапп. Ӕхсӕзӕм августы Дзӕуджыхъӕуы депойыл сыххӕст 115 азы. Трамвайтӕ Уӕрӕсе фыццаг кӕм фӕзындысты, уыцы горӕттӕй иу у Дзӕуджыхъӕу. Историк Таутиаты Хъазыбег нын куыд радзырдта, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтыл электрон трамвайтӕ ауадзыныл горӕты Думӕйы рагӕй хъуыды кодтой. Нудӕсӕм ӕнусы кӕрон уый цымыдисаг ӕмӕ ног техникон фӕзынд уыд. Баныхас кодтой бельгиаг куыстуӕттимӕ. Уыдон Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой акционерон ӕхсӕнад ӕмӕ фыццаг электростанцӕ. Фӕстӕдӕр ныры Пашковский уынджы фӕзынд трамвайты депо. Терчы сӕрты арӕзт ӕрцыди ног хид, трамвайты хид. 1904 азы августы уыцы хидыл цӕуын райдыдтой фыццаг трамвайтӕ. Ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ тынг бауарзтой трамвай. Трамвайты маршрут тынг даргъ нӕ уыд, фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ йӕ рельсытӕ фӕфылдӕр кодтой ӕмӕ ӕнӕхъӕн горӕтыл апарахат сты. Трамвай цыдис ахӕм уынгты. Александры проспекты, нырыккон Сабырдзинады проспект, Мӕскуыйы уынджы, нырыккон Кировы уынг, стӕй Ольгинскӕйы уынджы, нырыккон инӕлар Плийы фырты уынджы. Ӕмӕ стӕй цалдӕр азы фӕстӕ кадетты корпусмӕ. Бирӕ азты дӕргъы трамвайты депо зын уавӕры арӕх уыд. Йӕ сыхгӕныны тыххӕй дӕр-иу иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ ныхас кодтой. Фӕлӕ фӕлтӕрдджын кусджыты руаджы трамвайты цыд нӕ бамынӕг, адӕм дӕр ӕй бирӕ бауарзтой. Александр Суворов йӕхицӕн равзӕрста трамвайы шофыры куыст ӕмӕ йыл нӕ фӕфӕсмон кодта. Ӕз дыууын ӕртӕ азы службӕ кодтон ӕфсады. Дӕн майор, рацыдтӕн пенсийӕ ӕмӕ цӕмӕй хӕдзары ма бадон, уый тыххӕй райдыдтон куыст агурын. Газеты федтон хъусынгӕнинаг, агуырдтой трамвайы шофыр. Бирӕ нӕ хъуыды кодтон ӕмӕ кусын райдыдтон. Мӕ куыст бирӕ уарзын, сабийӕ фӕстӕмӕ мӕ бӕллиц уыд, фӕлӕ нырма ныр сӕххӕст. Шофыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, трамвайы бирӕ алыхуызон цымыдисаг адӕмимӕ сӕмбӕлы, зындгонд артисттимӕ, хицауады уӕнгтимӕ, спортсментимӕ ӕмӕ ӕндӕртимӕ. Горӕты цӕрджытӕ иууылдӕр трамвай бауарзтой. Уымӕ гӕсгӕ горӕты ныры разамынд йӕ хӕсыл нымайы нӕ истори бахъахъхъӕнын. Сӕйрагдӕр та цӕмӕй трамвайтӕ раздӕрау цӕуой Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл ӕмӕ циндзинад хӕссой горӕты цӕрджытӕн. Уӕвгӕ, ӕнӕ трамвайтӕй нӕ горӕт фидаугӕ дӕр нӕ кӕндзӕн. Депойы ӕнӕрынцойӕ кусынц арӕхстджын специалисттӕ ӕмӕ вагӕттӕ цалцӕг кӕнынц. Салонты сног кӕнынц бадӕн бынӕттӕ, рухсгӕнӕнтӕ, ӕппӕт системӕтӕ ӕмӕ хызӕгтӕ. Цалцӕг кӕнынц трамвайты рельсытӕ дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ се ппӕтӕн уарзондӕр трамвайтӕ дарддӕр дӕр уыдзысты нӕ горӕты фидауц ӕмӕ ӕнӕайсгӕ хай. Челдыты Зӕринӕ, Тъехты Айвенго, Гугкаты Тӕтӕрхъан, телекомпани Осетия-Ирыстон. Уӕллӕй, цӕгӕйдӕр диссаджы трамвайтӕ уын ис. Хъуыды ма кӕнын мӕхӕдӕг дӕр. Мӕнӕ ма трамвайӕн хид конд куы уыдис, абон рӕстдзыдтӕн, мӕм чидӕр загъта, нал дам кусы, зӕгъгӕ, фӕлӕ уый конд куы уыдис, мӕлӕты дынджыр нӕ уыдис трамвайӕн йӕ фӕндаг, фӕлӕ-иу куы сбадтӕ, иу трамвай куы ацыдис, ахӕм цымыдисаг ӕнкъарӕнтӕ фӕзындис адӕймаджы зӕрдӕмӕ, зӕгъӕн дӕр нӕ уыдис. Ой, кӕдӕмты цыдтӕ, Гаппо? Алы куыстмӕ дӕр-иу хатгай цыдтӕн трамвайыл, стӕй цӕмӕй мӕ рӕстӕг мӕнӕ проспекты мӕ уарзондӕр парчы арвитон, уый тыххӕй дӕр цыдтӕн трамвайыл. Уымӕй уӕлдай ма уыдис нӕм-иу адӕмы хсӕн ахӕм ныхас слободкӕтӕ, зӕгъгӕ. Ныр ӕй нӕ зонын, сымах ма сӕ пайда кӕнут ӕви нӕ кӕнут, фӕлӕ цӕмӕй иу слободкӕ иннӕ слободкӕмӕ бахӕццӕ уай ӕмӕ цӕмӕй фистӕгӕй ма айд кӕнай, уый тыххӕй-иу мах трамвайыл сбадтыстӕм, ӕмӕ-иу нӕ уддзӕбӕхӕн бахӕццӕ Нӕ дӕ бауырндзӕн ныр дӕр ма сты. Слободкӕты. О, адӕмы хсӕн дӕр сыл ахӕм ном ныффидар. Фӕлӕ цӕмӕн сӕвзӕрдысты ӕмӕ сыл ахӕм нӕмттӕ цӕмӕн сбадти, уый тыххӕй ма чи зоны, уыцы зонадон кусӕджы бафӕрсӕм, нӕ? Абон нӕм суазӕг кодта Битеты Батрадз, алы боны гас нӕм цу. Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты наукон кусӕг. Ӕмӕ дӕ йе рфӕрсӕм Батрадз, Дзӕуджыхъӕу, рагон Дзӕуджыхъӕу, нӕ цал слободкӕйы уыди ӕмӕ сыл ахӕм нӕмттӕ цӕмӕн сбадти? Фондз кӕнод ӕхсӕз. Мӕ цы ахӕм нӕмттӕ уымӕн сбадтис, мӕ уыдон цымыдисаг тынг стыр мидис сын ис, уый тыххӕй мӕ ӕй райсӕм Малаканкӕ. Уый афтӕ уымӕн хуыйны, мӕ дзы цардысты малакантӕ. Малакантӕ та сты, мӕнӕ старообрядецтӕ кӕй хонынц, ӕвддӕсӕм ӕнусы уырыссаг православон аргъуан куы адих ис, Уӕд уыдоны сӕ иу хай, Старообрядецты иу хай хуыны Малакантӕ, уымӕн ӕмӕ мархойы рӕстӕджы хсыр нӕстой, бацымӕ не схуыдтой Малакантӕ. Но уыдон стӕсӕм ӕнусы сындӕггай-сындӕггай Уӕрӕсейы астӕуккаг хӕйттӕ Центральный Россия кӕй хонынц, уырдыгӕй дӕлӕмӕ дӕр дӕлӕмӕ дӕр цыдысты, ӕмӕ дзы Дзӕуӕджыхъӕу горӕт куы сис 1860 азы, уӕд дзы ма горӕт дӕр цардис. Малакантӕ. Ӕмӕ ӕппӕтӕй стырдӕр слободкӕ уыдис? Нӕ, ӕппӕтӕй стырдӕр слободкӕ уыдис Ирыхъӕу. Осетинкӕ, уымӕн ӕмӕ Махӕн уарзон, нӕ? Уымӕн ӕмӕ дзы цардысты ирӕттӕ, уымӕн афтӕ хуыдтой. Мин ӕфсадӕстай цыппӕрӕм азы крепость куы фидар куы сарӕзтой, нӕ горӕт бындурӕвӕрд куы ӕрцыдис, уӕд йӕ фарсмӕ Быгъуылты Дзӕуджыхъӕу. Дзӕуджыхъӕу дӕр уымӕн схуыдтой иронау. Хохӕй адӕм ӕрцыдысты ӕмӕ уыдон уым цардысты. Ермана горӕты зындгонд слободкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон цы сты? Шалдон. Шалдон, уымӕн 1860 азы горӕты ном куы радтой Дзӕуӕджыхъӕуӕн, нӕ уыдон дӕр хицӕн ӕрцардысты, уымӕн Ирыхъӕу хуыдтой. Шалдон, Шалдонӕн та дыууӕ мидис ис. Алыхуызӕттӕ дзурынц. Иу источникты куыдӕй хонынц, афтӕ фыст у, мӕ салддон дзы уыдис. Ӕмӕ уый тыххӕй. Иннӕты та саудон. Мӕ уыцы саудон, дам, уыдис мӕнерын Горькийы сых кӕм ис, уыцы рдыгӕй Пушкинский ввахс у. Ӕмӕ дӕппӕтӕй та цал уыдысты, ерсӕ иумӕ ӕрнымайӕм, нӕ? Малаканка ӕмӕ Ирыхъӕу ӕмӕ Шалдоны кой скодтам. Ды ма кӕцы хъуыды кӕныс? Ой, афтӕ йыл куы ахъуыды кӕнон бӕстон, уӕд ма Курский, ӕвӕццӕгӕн. Курский дӕр дзы уыдис, фӕлӕ ма дзы иу. Владимирский. Владимирский. Курский ӕмӕ Владимирский та уымӕн ахӕм нӕмттӕ сын ис, ӕмӕ дзы бындур цы ӕрӕвӕрдтой Курской губернимӕ, Владимирской губернийӕ, цы адӕм ӕрцыдис, уыдон. Стӕй ма уый дӕр зӕгъын хъӕуы, мӕ Ерыны Шалдон афтид, уым дӕр ирӕттӕ цардысты фылдӕр, фӕлӕ дзы ирӕттӕ хӕццӕ цардысты гуырдзиӕгтимӕ. Ныр дӕр ма дзы гуырдзиӕгтӕ дзӕвгар цӕры. Ӕз ма афтӕ дӕр фехъуыстон, ӕмӕ Курский раздӕр, нӕ йӕ зонын раст ӕви нӕ, ӕндӕрхуызон хуынди, ӕмӕ дзы цардысты, ӕрмдӕсныйадыл хӕст чи уыди, уыцы адӕм. Афтӕ уыдис. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ абон ӕмӕ абон онг мӕнӕ нырыккон рӕстӕг, ныр рӕстӕг куы райсӕм, уӕд слободкӕтӕ нӕ фӕфылдӕр сты? Слободкӕтӕ нӕ фӕфылдӕр сты, фӕлӕ нырыккон ӕвзагмӕ гӕсгӕ сӕ хонынц старункӕтӕ. Горӕты ма уыдон сты тынг бирӕ. Уыдон нымайын куы райдайӕм, уӕд ног горӕтты тынг бирӕ сты. Уый дын Шанхай, уый дын Мадрид, уый дын Ног зӕхх, афтӕ дарддӕр. Ӕз дын сӕ бацамондзынӕн, мӕнӕ куыддӕр эфир фӕуа, мӕ гыццыл куы суӕгъд уом, уӕд Батрадз дӕр ӕз дӕр цыбыр экскурси дын сараздзыстӕм горӕты уынгтыл. О, о. Бузныг дын, Батрадз, абон кӕй суазӕг кодтай. Зонын ӕй, абон алкӕй дӕр фӕнды горӕты уынгтыл бӕрӕгбоны мадзӕлттыл сымбӕлӕм, ӕмӕ дӕ мах дӕр уадзӕм бӕрӕгбоныл рӕсугъдӕй сымбӕл ӕмӕ дыл хъӕлдзӕг бонтӕ кӕнӕм. Иумӕйагӕй иумӕйаг арфӕгонд ут уӕхӕдӕг дӕр. Бузныг, бузныг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Жанна, мӕнӕ ӕрдӕбон ахъуыды кодтон. Мӕ рӕстӕджы цы цаутӕ ӕрцыдис, уыдон тынг хорз хъуыды кӕнын. Уыдысты цымыдисаг. Ныр рӕстӕгимӕ баргӕ афтӕ цымыдисаг не сты мӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сымахмӕ та, сымахмӕ та ӕвӕццӕгӕн афтӕ фӕкӕсдзӕнис, мӕ мӕ рӕстӕджы уыдысты се ппӕты цымыдисагдӕр цаутӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, цавӕр цаутӕ дзы ӕрцыдис уыйбӕрц рӕстӕгмӕ? Ӕцӕгӕйдӕр сыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд бирӕ уыдысты. Кӕм цин, кӕм та хъыг ӕмӕ фыдӕвзарӕн. Фӕлӕ цытӕ уыдысты, уый дын ныртӕккӕ не мкусӕг радзурдзӕн. Ныхасы бар Къутӕрты Аидӕйӕн. Бузныг, Жанна, ӕз бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтон ӕмӕ зӕн сӕ сымахӕн дӕр радзурон. Истори куыд амоны, афтӕмӕй ӕстӕсӕм ӕнусы Иры дзыхъхъы цӕрӕг адӕмы бахъуыд Уӕрӕсе стыр паддзахады ӕххуыс. Иуӕй сӕм зӕххытӕ гыццыл уыди, иннӕмӕй та знӕгтӕй хи хъахъхъӕнынӕн кӕрӕдзийӕн ӕххуыс уыдысты. Уӕрӕсейы ус-паддзах Екатеринӕ Дыккӕгӕм дыууӕ бӕстӕйы баиу кӕныны тыххӕй гӕххӕттытӕ куы бафыста, уӕдӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны цӕрджыты цард дзӕвгар аивта. Екатеринӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы иудзинад пайда у экономикон ӕмӕ социалон рӕзтӕн, политикон фарстатӕ аиуварс кӕнынӕн, ахъаз уыд арӕнты ӕдасдзинадӕн ӕмӕ базарадон ӕмархайдӕн. Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы иудзинады стыр цау официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕрцыд 1774 азы. Уыцы фарстатӕ иттӕг хорз раиртӕстой Бзарты Руслан ӕмӕ Блиты Марк. Екатеринӕйы хъӕппӕрисӕй Терчы рахиз фарс сарӕзтой цалдӕр фидары, сӕ иу уыд Дайраны комы, радтой йын ном Дзӕуӕг. Сахарыл та сӕвӕрдтой ном Дзӕуджыхъӕу. Уый уыд 1764 азы. Уӕдӕй фыст цӕуы нӕ уарзон горӕты истори дӕр. 1920 азы йӕм бахӕццӕ революцийы тӕваг. Уыцы аз Сырх Ӕфсад фидарӕй ӕрбынат Ирыстоны ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ дзы уыйадыл сфидар кодтой советты бӕрнондзинад. 1909 фыццӕгӕм азы та Ӕппӕтуӕрӕсеон центрон ӕххӕстгӕнӕн комитеты уӕнгтӕ рахастой уынаффӕ Советон Социалистон Хӕххон Автономон Республикӕ сфидар кӕнын. Фӕстӕдӕр 1935 азы Дзӕуджыхъӕу йӕ ном аивта ӕмӕ сси Орджоникидзе. 1936 азы та Орджоникидзе сси Цӕгат Ирыстоны Советон Автономон Республикӕйы сӕйраг горӕт. Хистӕр кары адӕм ма ӕрхъуыды кӕндзысты горӕты раздӕры ном. 1945, 1945 азты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Уыцы фыдӕвзарӕны ирон адӕм сӕхи хъазуатонӕй равдыстой. 1942 азы немыцаг ӕфсадӕн нӕ бантыст сырхӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад басӕттын. Сӕ уарзон горӕт бахъахъхъӕнынмӕ хӕстонты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ стырӕй ӕмӕ чысылӕй. Уыцы тугкалӕн хӕстыты бирӕтӕ фесӕфтысты, фӕлӕ сӕ алкӕй ном дӕр историйы баззад. Советон Цӕдис басаста немыцаг ӕфсӕдты, сабыргай цард фӕстӕмӕ йӕ тӕмӕны бацыд. Фӕлӕ азты сӕрты адӕм кадджынӕй ӕмӕ бӕрзондӕй хастой сӕ номдзыд хӕстонты нӕмттӕ. 2007 азы Цӕгат Ирыстонӕн саккаг кодтой хӕстон намысы кадджын ном. Ӕмӕ та ногӕй зӕрдыр ӕрлӕууынц ныхӕстӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты иунӕг хӕстон дӕр рох нӕу. Ныры дуджы историйыл куы дзурӕм, уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу схонӕн ис Цӕгат Кавказы культурон ӕмӕ социалон царды центр, аивадон, историон, архитектурон ӕвдисӕнты хӕзнадон, рӕзы экономикӕ ӕмӕ кӕддӕр ӕгас Уӕрӕсейыл цы куыстуӕттӕ ӕмӕ хӕдзарӕдтӕ хъуыстгонд уыдысты, уыдон архайынц фӕстӕмӕ сног кӕныныл дӕр. Цӕуы патриотон ӕмӕ хъомыладон куыст, рӕзы рӕсугъд фӕсивӕд. Лымӕнӕй дзы цӕрынц бирӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, уый та цӕуыл дзурӕг у, Ирыстоны фидӕн рӕсугъд кӕй уыдзӕн, ууыл. Жаннӕ, ӕз мӕ ныхас кӕронмӕ фӕдӕн. Бузныг, Аида, бузныг. Тынг цымыдисаг ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтой, бацӕттӕ кодтай ӕмӕ мӕнӕ Гаппо дӕр дистӕ кӕны. Дис кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг, Аида, стыр бузныг. Цас хабӕрттӕ рцыди. Ӕцӕгӕйдӕр, дисмӕ бафтыдтай уыйбӕрц мӕнӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ахӕм экскурси историйыл ӕркодтай, зӕгъгӕ, адӕймаг йӕ цӕстытӕн дӕр нал фӕуырны. Ӕмӕ ма ноджыдӕр дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр ныхас кодтам трамвайтыл, транспортыл. Дӕ зӕрдӕмӕ кӕй цыди, уый дӕр нӕ нысхъӕр кодтай. Уӕды рӕстӕджы машинӕтӕ кӕй фӕзындысты, уый дӕр зонӕм, фаэтонтыл, экипажтыл цыдтӕ ӕмӕ Нӕдӕр цымыдис кодтон дарддӕр мӕ ныхас цӕуыл уыдзӕн. Скодтай, фӕлӕ мӕ хуымӕтӕджы нӕ бафарстай, мӕ хуымӕтӕджы нӕ дзурыс уый тыххӕй дӕр. Хуымӕтӕджы дӕ бӕгуыдӕр нӕ фӕрсын. Цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтай, Жаннӕ. Уымӕн ӕмӕ абон Дзӕуджыхъӕуы уыди рагон машинӕты равдыст. Ахъуыды кӕн абон у. Ӕнӕхъӕн бон, знон дӕр, абон дӕр Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынджы проспекты равӕрдтой зӕронд машинӕтӕ ӕмӕ дын дзы ныртӕккӕ иу равдисдзыстӕм. Ма мын зӕгъ, ардӕм ӕрбацӕудзӕн. Ардӕм ӕрбацӕудзӕн. Ныртӕккӕ фендзынӕ. Мӕнӕ хъусын, мӕнӕ хъусын. 936 азы кӕй рауагътой, ахӕм машинӕ BMW. Ӕз ыл разӕгъгӕ дистӕ кӕнын. Мӕхи нӕ бауромдзынӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй бауайдзынӕн нӕ уазӕгмӕ. Алы бон ӕгас нӕм цу. Абон нӕм уазӕгуаты ӕрбацыд Хъӕрджынты Валери. Диссаджы машинӕ Гаппо. Тынг диссаджы, хъуыды ма йӕ кӕнын. Ӕз мӕхи нӕ бауромдзынӕн. Стыр бузныг ацы машинӕ. Уый бӕрц азы мӕнӕ дӕ зӕрдӕйы, дӕ зӕрдӕйы хуызӕнӕй мӕнӕ фӕхастай, куыдӕй зӕгъон, дӕ удӕй фӕхастай мӕ мӕнӕ цы хуызы ис. Мидӕмӕ нӕм рахиз, Валери, дӕ хорзӕхӕй. Сагӕй дӕр, сагӕй дӕр, афтӕ рауади. Валери, мидӕмӕ. Фарнуӕд уӕ. Гаппо йӕ къах нал хӕссы дӕ машинӕйӕ. Фӕлӕ йӕ уӕддӕр расайдта. Валери, куыд дӕм фӕзынди ахӕм фӕндон ӕмӕ кӕм ссардтай ахӕм диссаджы машинӕ? Ӕнхъӕл стут ӕмӕ ӕз машинӕ ссардтон, ссардтон металлолом. Цӕгӕй? Ӕмӕ дзы рауади ахӕм Дӕхи къухӕй йӕ кодтай? О. Диссаджы машинӕ. Ӕмӕ йӕ цас фембырд кодтай? Иугӕрӕй металлолом ссардтай, уӕд? Цыппар азы. Зӕгъӕн ис бырӕтты, нӕ? Цыппар азы. Ахӕм уавӕры уыдис, ӕмӕ йӕм адӕм чи йӕ уыдта, иу загъта, ӕмӕ никуы ницы рауайдзӕн. Бахатыр кӕн, фӕлӕ ахӕм фарста. Ӕмӕ йе ртӕккӕ мӕнӕ куыд у, ӕмӕ нырыккон рӕстӕджы куыд уыдис, мыййаг дзы исты ивддзинӕдтӕ? Ис, ис. Йӕ мотор ӕрыгон у. Йӕ мотор. О, йӕ йӕ запчасттӕ иуылдӕр сты ӕрыгӕттӕ. Ӕмӕ мидӕгӕй та куыд у? Мидӕгӕй дӕр ӕрыгон. Ӕрыгон. Кӕс-ма, ӕмӕ цӕугӕ та куыд кӕны? Цӕугӕ та мӕнӕ... Йӕ хъомыс фӕфылдӕр ис? Волга куыд цӕуы, афтӕ. Волга. Йӕ хуылф ын иууылдӕр баивтай, нӕ? О, иууылдӕр сӕ баивтон. Къух-иу цы бафтыди, уымӕй-иу сарӕзтон ӕй уыдӕттӕй. Ӕмӕ рагон машинӕтӕ та цӕмӕн уарзыс? Ныртӕккӕ машинӕтӕй арӕхдӕр ӕмӕ фылдӕр цы ис? Цыбырӕй уын ӕй куы зӕгъон, цыбырӕй, уӕд уыцы уарзондзинад мӕн Хуыцауӕй лӕвӕрд у. Ахӕм Хуыцауӕй лӕвӕрд. О, мӕн ӕмӕ уыдис ахӕм рӕстӕг ӕмӕ ӕрыгонӕй фыдуаг уыдтӕн. Фыдуаг, ӕгоммӕгӕс. Мӕ кӕддӕр афтӕ рауад мӕ царды мӕ Библи кӕсын райдтон. Мӕ уымӕ афтӕ фысти, ма кӕ фыдуаг, ма дым тамако, ӕвзӕр дзыхӕй ма дзур. Уыцы ныхӕстӕ кӕсын куы райдтон, уӕд ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ӕмӕ дам уыцы ӕгъдӕуттӕ куы кӕнай, ӕз дын кӕй зӕгъын, уыдон, уӕд циндзинады уыдзынӕ ӕмӕ циндзинад хӕсдзынӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ацы машинӕтӕ фӕндагыл куы фӕцӕуыс, уӕд дӕм, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ разилынц, нӕ? Мӕ дӕ цӕмӕй фӕфӕрсынц арӕхдӕр? Йӕд мӕнӕ уже ӕртыккаг аз дӕн бӕрӕгбоны, горӕты бӕрӕгбоны уым вӕййӕм. Ӕмӕ ӕз цас арфӕдзинад райстон адӕмӕй арфӕтӕ, арфӕтӕ. Мӕ царды ӕз никуы райстон уыйас арфӕтӕ адӕмӕй. Стӕй мӕхицӕн дӕр ӕхсызгон ахӕм машинӕйы цӕуын. Стӕй цас адӕм цин кӕнынц, сывӕллонӕй суанг ацӕргӕ адӕймаджы, цас адӕм цин кӕнынц. Мӕ мын ахӕм ӕхсызгон у мӕ Библи куыд бакастӕн, циндзинад уыдзынӕ ӕмӕ циндзинад хӕсдзынӕ. Мӕ хериой ӕфсӕйнаг йеддӕмӕ ницы, мӕ хиой цас циндзинад дӕтты. Валера, ма дын иунӕг машинӕ у, ӕви дын цалдӕр сты? Уже дыууӕ сты. Дыккаг та цавӕр у? Дыккаг та, уый дӕр уымыди, уый дӕр уымыди, уый та Мерседес хуыйны. Ну, кӕцы азы дӕ хорзӕхӕй? Уый та 69 аз у, ӕхсай фарӕстӕм азы. Мӕ уыл та мӕ лӕппу цӕуы. Уый дӕр уыцы фӕндагыл аразын, цӕмӕй уый дӕр мӕн хуызӕн фыдӕгтӕ ма кӕна ӕрыгонӕй ӕмӕ уый дӕр ахӕм машинӕ цӕуы, о, кусгӕ дӕр иумӕ кӕнӕм. Ӕмӕ зӕгъӕм, ахӕм машинӕйыл дард фӕндагыл ацӕуӕн ис? О, Иркӕйонгтӕ. Уыдтӕн дзы Налцыджы уыдтӕн. Уал Ирыстоны коммунтӕ кӕм и, коммунтӕ, Ёсы хъӕумӕ дӕр ссыдтӕн амӕй ацы Ома хӕхты дӕр йӕ бон Хӕхты дӕр афтӕ ссыдтӕн цалдӕр хатты уыдтӕн уже ацы машинӕйы иууылдӕр пассажиртӕй йедзаг афтӕмӕй. Абон нӕ уазджыты уымӕй фӕрсын, алы адӕймагӕн дӕр горӕты ис уарзон бынат, нӕ? Ӕмӕ ды, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕндӕгтыл ӕмӕ уынгтыл дӕ машинӕйыл фӕцӕуыс. Цавӕр уынгтӕ сты? Цавӕр бынат дын у уарзондӕр Дзӕуджыхъӕуы? Мӕнӕ сӕйрагдӕр уынг. Проспект. О, сӕйрагдӕр уынг. Абон дӕ машинӕ кӕм уыди, уым, нӕ? О, о. Куыд уый кӕцыфӕнды ӕдыл цӕуын уынджы, кӕцы уынджы, уӕддӕр адӕймаг цӕуы комкоммӕ нӕ ӕдыл тротуарыл. Мӕхицӕн цыдӕртӕ хъуыды кӕнын къардӕй цӕуы, фӕлӕ кауын машинӕ, уӕд йӕ цӕсгомыл мидбылхудт фӕзыны. Ӕмӕ уымӕн дӕр ӕхсызгон, мӕнӕн дӕр ӕхсызгон. Ӕмӕ дын, зӕгъгӕ, исчи куы зӕгъа, рауӕй мын ӕй кӕн, зӕгъгӕ, уӕд Вӕййы ахӕмтӕ дӕр. Уымӕ фӕрсын, бафӕрсын аипп нӕ уыд, тамако дӕ кӕйдӕр бафӕнды. Ахӕм фарстатӕ нӕ хъӕуы дӕттын. Бӕрӕг куыд хъуамӕ уӕй кӕна ацы диссаджы машинӕ? Хи ауӕй кӕн, уӕддӕр ӕй горӕтӕй дарддӕр никуыдӕм ауӕй кӕндзынӕ. Цӕмӕй ма йӕм кӕсай дӕхӕдӕг. О, цӕмӕй йӕ ма, цӕмӕй йӕ ма ацӕуа ацы горӕтӕй. Уый раст. Ацы горӕтӕй цӕмӕй ма куыдӕм Ацы дзуапп мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Гаппо, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй дӕу дӕр фӕндид ахӕм машинӕйы абадын ӕмӕ уынгтыл аскъӕрын. Ай, бӕргӕ, бӕргӕ, бӕргӕ. Ӕмӕ ис ахӕм фадат. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын Валери нӕ бавгъау кӕндзӕн. Жанна. Гыццыл фӕлӕуу, гыццыл фӕлӕуу. Мӕнӕн нӕ бӕрӕгбоны эфир ахицӕн кӕнӕм, фӕлӕуу. Иу гыццыл. Сты йы фӕстӕ Валериимӕ иумӕ атындзыстут изӕрыгон Дзӕуджыхъӕуыл. Уый та рӕсугъд у. Горӕт дӕр рӕсугъд ӕмӕ ма ахӕм машинӕйыл куы цӕуай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ удӕнцойдзинад райсдзынӕ. Удӕнцойдзинад канд уымӕй нӕ райсдзӕн, фӕлӕ ма мӕ ды проспектмӕ дӕр акӕнынмӕ хъавыс, уым дӕр ма стыр бӕрӕгбон концерт, концерт о, мӕ ма ахӕм машинӕйыл куы бафтон, мӕ ма афтӕ куы зӕгъой, ӕнусӕй, ӕнусӕй ӕрбацыди, зӕгъгӕ, иннӕ ӕнусӕй ӕрбацыди, зӕгъгӕ, адӕймаг вот тынг цымыдисаг Диссӕгты бон. Уӕдӕ, цы та дзурыс? Абон ӕмбӕлы бӕрӕгбон у стыр бӕрӕгбон нӕ горӕтӕн ӕмӕ абон ӕмбӕлы ахӕм диссӕгтӕ. Ды махӕй хистӕр дӕ, Валери, ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй нӕ чи нӕм кӕсы, уыдонӕн раарфӕ кӕнай, цыбырӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы республикӕйы цӕрджытӕн, дзӕуджыхъӕуккӕгтӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕн? Ӕз мӕнӕ машинӕтӕ аразӕг дӕн ӕнӕуи, фӕлӕ одновременно нӕ Ирыстоны ахӕм ис уӕззау уавӕр, кӕцы хуыйны наркомани. Нӕ Ирыстоны сӕргълӕууӕг Ёсы антинаркотический комиссийы сӕйраг хицау у глава республики. Ӕмӕ ёсы комиссийы дӕр хай хӕссын. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мын цы фадат и абон бӕрӕгбоны цы зӕгъын мӕ ирон адӕмӕн, хёй уе ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй макӕй бинонты хсӕн уа хёсы ӕвзӕр, ӕнаккаг ӕлгъагдзинад. Ӕлгъагдзинад макӕй бинонтӕ баййафӕнт хёсы, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ ӕрыгон сабитӕ хёсы ӕгъдау мидӕг сӕфынц ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр, дунейы дӕр. Ӕмӕ нӕ Ирыстоны Хуыцау бахъахъхъӕнӕд уыцы уӕззау Сымах, ӕвӕццӕгӕн, наркомани цы уый зонгӕ дӕр нӕ кодтат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ рӕстӕджы ахӕм нӕ уыдис. Валери, ӕмӕ иугӕр фӕсивӕдыл ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд дӕм не рбацӕуынц ӕрыгӕттӕ, цӕмӕй сӕ сахуыр кӕнай машинӕтӕ цалцӕг кӕнын? Вӕййы, арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ тынг кӕнынц тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цымыдисаг сӕм у, фӕлӕ ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ ахуыр кӕнӕм, уымӕн хъӕуы. Мӕнӕн мӕн мӕхимӕ тынг мидӕгӕй мӕм ахӕм фӕндон ис, куы нӕ ма ахӕм организаци, кӕм сывӕллӕттӕ ӕрыгон архайынц машинӕтимӕ, цыдӕртӕ чи ахорынмӕ дӕсныдзинад, чи аразынмӕ, чи ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, электрон хабӕрттӕ Сӕ конечно ахуыр кӕниккам, куы нын уаид ахӕм фадӕттӕ. Ӕмӕ ма машинӕты цалцӕг кӕнынӕй уӕлдай цы уарзыс, фӕлӕ ма мӕ Гаппойы дӕр афӕрсын фӕнды. Валери уарзы машинӕтӕ цалцӕг кӕнын ӕмӕ ӕмбырд кӕнын рагон машинӕтӕ, хӕдтулгӕтӕ. Ды та цы уарзтай? Мӕ рӕстӕджы мӕнӕн се ппӕты хӕстӕгдӕр мӕ зӕрдӕйы уыдис сфӕлдыстад ӕмбырд кӕнын. Уымӕй уӕлдай ӕрыгон курдиатджын адӕмы рахӕссын ӕхсӕнады размӕ, о, цӕмӕй се сфӕлдыстад адӕмы тъмы-тъмамӕ баззайа ӕмӕ цӕмӕй адӕм ахуыр кӕной. Ахуыр кӕной. Ирыстон ахуыр куы нӕ кӕна, уӕд уӕд дард нӕ ацӕудзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ёй уыдис се ппӕты сӕйрагдӕр хӕс. Ӕмӕ дӕумӕ нӕ фарстон, бирӕты фӕнды ахуыр кӕнын. Фӕлӕ дын фӕсивӕд куы рбацӕуынц, ерсы ахуыр кӕнын нӕ фӕнды, фӕлӕ цӕуыл сахуыр кӕнын? Уӕддӕр фӕсивӕдимӕ арӕх сӕмбӕлыс. Цымыдис сӕм цы кӕсы ныртӕккӕ? Ныртӕккӕ махӕн нӕ направлени сывӕллӕттимӕ сӕмбӕлыны тыххӕй вӕййы именно цӕмӕй уыцы ӕвзӕрдзинадыл ма хӕцой. Мӕнӕ скъолаты вӕййӕм, алыхуызон суанг ахӕстоны дӕр вӕййӕм, семӕ ныхас кӕнӕм, цӕмӕй уыцы ӕвзӕрдзинадыл ма хӕцой. Фӕлӕ ӕнӕуый та фылдӕр-фылдӕр мӕн цы фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг ма рох кӕной. Ӕмӕ йын зӕгъӕм, ахӕм рагон машинӕтӕ горӕты уынгтыл арӕхдӕр куы мбӕлой, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, хорз у, нӕ? Фӕндид дӕ, цӕмӕй фылдӕр адӕммӕ уа? Ӕви стӕм куы уой, уӕд хуыздӕр у. Мах ацы бӕрӕгбон амӕй размӕ нӕ куы мбырд кодтой, фылдӕр уыдыстӕм, 15 ссӕдз машинӕ уыдыстӕм. Ацы хатт та дзы уыди цалдӕр машинӕйы, хӕрзгыццыл. Ӕмӕ нӕ чи мбырд кодта, уыцы кусӕг сылгоймаг администрацийы ӕмӕ мын ахӕм ныхас загъта. Кӕмӕдӕрты, дам, дзы адзырдтон, мӕ, дам, мын чидӕр афтӕ зӕгъы, а какой смысл туда привезти машину? Мӕхер мӕнӕн ахӕм хъыгдзинад ӕрхаста. Неужели уыцы хъуыддаджы мидӕг ды смысл нӕ уыныс, что циндзинад хӕссы адӕмӕн? Абон бӕрӕгбон у адӕмӕн. Горӕтӕн бӕрӕгбон у. Ӕмӕ дын дӕ машинӕйыл бацин кӕндзысты, мӕ йой хорздзинад у. Йой Уымӕй уӕлдай ма чи нӕ федта, ацы машинӕ йӕхи цӕстӕй уый йӕм фендзӕн, бавналдзӕн. Чой раст дзуапп нӕу, какой смысл, уый раст дзуапп нӕу, раст ӕмбарындзинад нӕу. Ахӕм ӕмбарындзинадимӕ дард ацӕуӕн нӕй, не мбӕл афтӕ. Уыдон хъуамӕ фылдӕрӕй фылдӕр. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, абон утӕппӕт рӕсугъд машинӕтӕ чи федта, уыдон дзы сӕхицӕн дӕр кӕд мыййаг исчи смондаг уыдзӕн, ӕмӕ уыдон дӕр уыцы куыстыл хӕст Ӕз дзы чындзытӕ дӕр аластон, чындзытӕ. Бахъуыды йӕ кӕндзынӕн, мыййаг мӕ куы бахъӕуа, дзурдзынӕн. Чындзытӕ дӕр дзы аластон. Бузныг, Валери, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, зонын ӕй, абон ды дӕр бӕрӕгбоны мадзӕлтты архайдтай, ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, кӕддӕриддӕр сыл рӕсугъдӕй ӕмбӕл. Бузныг, кӕй нӕм суазӕг Бузныг, Валери, бузныг. Хъахъхъӕнгӕ кӕн. Хорз, хорз. Бузныг. Бузныг. Дзӕбӕх ут. Иугӕр бӕрӕгбоны кой кӕнӕм, уӕд дын ӕй загътон, бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ нырма цасдӕр рӕстӕг цӕудзысты, ӕмӕ та ногӕй аныхас кӕнӕм Саулаты Ланӕимӕ, проспекты ис нырма, кӕд разы ныртӕккӕ та цы цӕуы? Фӕндыд ӕй базонын? Табуафси. Еума хатыр уӕзӕр хуарз, нуртӕккӕ дӕр ма баян мах сӕребари фӕзӕбӕл кудӕй нетӕ, уотемӕй хъӕбӕр игъӕлдзӕг кӕнӕн кафӕн. Нуртӕккӕ сценӕбӕл зарунцӕ Фӕртити Батраз ӕма Ежети Игорь. Мах дӕр кафӕн уазарӕн. Уой хӕццӕ ма мӕ фарсмӕ лӕууй нӕ телеканали ӕмбал, спортсмен Джамболат ӕма мӕмӕ гӕсгӕ гъӕуама е сумахӕн нур раарфӕ кӕна. Джамболат, дӕ зӕрдӕ чи зӕгъуй нӕ горӕти цӕргутӕн? Добрый вечер всем. Хочу поздравить свой любимый город с днем рождения и пожелать ему такого дальнейшего процветания. Несмотря на, что, на то, что на улице холодно, в этой, в этой локализации очень жарко, потому что очень много молодежи, очень много веселья, классные песни, классные артисты. Я очень рад, что наш праздник выходит на таком высоком уровне. Спасибо большое. Жанна, мӕмӕ гӕсгӕ маме ӕйгъӕлдзӕгдӕрӕй студийы Валачы кӕнын хицӕн ӕмӕ мӕлӕтӕ. Жанна? Лана, уымӕй раст, сымахмӕ уым тынг хъӕлдзӕг у, зарджытӕ хъуысынц, фӕлӕ фӕлӕу иу цалдӕр минуты ӕмӕ мах дӕр бахъӕлдзӕг кӕндзыстӕм дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ зындзыстӕм. Ам нӕм мӕнӕ диссаджы машинӕ ис. Фӕлӕ, хъыгагӕн, рӕстӕг куыд азгъоры, уый адӕймаг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕны. Ӕмӕ нӕ бӕрӕгбоны программӕ дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Диссаджы ныхӕстӕ загътай, рӕстӕг куыд агӕпп кӕны, зӕгъгӕ, рӕстӕг куыд агӕпп кӕны. Федтай, исчи ӕнхъӕл уыдис, ӕмӕ уыцы ӕнусӕй ацы ӕнусмӕ уыйбӕрц рӕстӕг рацӕудзӕнис, ӕмӕ сӕ адӕймаг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзӕнис. Ӕмӕ ды вдисӕн уыдзынӕ 235 азы бӕрӕгбонӕн. О, афтӕ, ӕцӕгӕй дӕр. Фӕнды мӕ, зоныс, Жаннӕ, зӕгъын ахӕм ныхӕстӕ. Адӕм сӕ рӕстӕг хъахъхъӕнӕнт. Ацы царды, ӕвӕццӕгӕн, Гаппойы зӕгъдзынӕн афтӕ, Гаппойы номӕй уын се ппӕтӕн дӕр зӕгъдзынӕн афтӕ. Дзырд дзырд у, куыст та куыст у, ӕмӕ адӕймаг куыстӕй фидауы. Ӕмӕ уӕдӕ, Жаннӕ, цы куыст бакӕнай, уыцы куыстӕй дӕ адӕм бирӕ ӕнусты куыд хъуыды кӕной, ӕмӕ уыцы куыст куыд ӕрымысой ӕмӕ куыд зӕгъой, мӕнӕ ма нӕм ахӕм Жаннӕ уыдис, ӕмӕ йын йӕ хал ахӕрӕм, зӕгъгӕ. Ныфсӕрмытӕ мӕ кодтай. Ницы дӕ ныфсӕрмытӕ кодтон. Иннӕтӕн та зӕгъдзынӕн, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, арфӕгонд ут, стыр зӕрдӕтӕ уын ис, уый зонын ӕй, уымӕн мӕ стут ирыстойнӕгтӕ, ирон адӕм. Ӕмӕ нӕ Ирыстон зӕхх лӕгхъуаг мак фӕкӕнӕд Стыр Хуыцау. Бузныг. Сымахӕн бузныг. Мӕн дӕр ма тынг фӕнды, цӕмӕй историйы сымах, уӕ фӕдонтӕ цы фӕд ныууагътой, уыцы истори дарддӕр мах, мӕ карӕнтӕ, мах фӕстӕ чи уа, уыдон рӕсугъдӕй хӕссӕм ӕмӕ нӕ хистӕрты аккаг кӕддӕриддӕр куыд уӕм. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг Ирон академион театрӕн ӕмӕ абон мӕ ӕмӕ амонӕг чи уыд, Байаты Гаппойы сурӕт чи сарӕзта, уыцы актер Дарчиты Хетӕгӕн. Бузныг. Сымахӕн бузныг, стыр Ныр та ма иу лӕвар Ирыстоны цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн зарӕг. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, цард цы рӕвдауы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕ хуызӕн мӕ райгуырӕн зӕхх ацы стыр дунейыл нӕй. Балцы уон искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Балцы уон искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Бауарзтон раджы нӕ фӕндыры цагъд, ме уӕнгты рог цин зылди. Арвӕн йӕ бӕрзӕндты урс цӕргӕс тахт, уый кӕд мӕ зӕрдӕ уыди. Балцион искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Балцион искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ирӕн йӕ куывдыгон цин ӕмӕ хъазт амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмӕ ӕз мӕ зӕрдӕмӕ сызгъӕрин уарзт дзуӕрттӕн иронау дзырдтон. Балцы уон искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Балцы уон искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы.